ndakhala pansi nong'oneza bondo za machimo wanga ndinkachitira nje ndimadzifunsa Ambuye Yesu wanjiwosa ndiletso pomwe ndikachimwa taona ni lelo ifa patsogolo ndakulitsa moyo pantengo wochipa kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu. Wazatu wambili anadisia nanga ife mbanji tiri moyo chikondi cha Tate ndicho dabwisa amawera nkhosa komanso mimbulu wagwetsa mvula wanthu wonse omunyoza ndi omumvera kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu. Kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu. Kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu. Ndali kuchimwa chimo langa linkasangalasa omalina wononga tendere wanga ndine kapolo mene ndali kuchimwa chimo langa linkasangalasa omalina wononga tendere wanga ndine kapolo seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu. Kodi ndi Satani Ambuye wanga mbwera kuno mwana wanga lekezoyipa uzindisata machimo onse ndakhululuka seza mtanda wako tsiku ndi tsiku uzisandire njira ya Yesu. imene ndi Hallelujah Band imene tukuyeza nayo program ya lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Andiamo ku Balaka.
tikufuna kuti ticheze ndi gulu limeneli limene amalawi ambiri akulidziwa malingana ndi ntchito zake. I think ndizungulire kuti ndione kuti uyu amene ndimavina naye nzanga ndimavina naye dzina kolicha. Ine ndi Chifundo cha Mbwinja. Umapanga chani mpandi imeneyi? Bandi imeneyi ndimavina komanso member drums. Good. Paliso ena awandesa awakufuna angobana oshine pano sana vine sana nana nkhala basi dzina licha. Gertrude Naluso. Muli ndi udindo wanje mpandi imeneyi? Vice band leader. Pitani mbali ya uku tichezeso ndi awa dzina Trance Joseph. mpandi imeneyi Ndimavina. pita uku iwe ovina wina aso ndi uyu dzina Anachiwala. umachita chani? Maimba ndi mavina. Pita uku tioneso wina hapa dzina. Piano kudzala. Yes. Vocalist komanso dancer. Akutero tili ndi ma vocalist tili ndi ma dancer kumbuyo kuno tili ndi ma jazzmen amene amakwenje mula sound osati masewera ndi amene ndi mbale wanga uyu dzina lako? Ena ndi Vincent Liwanda amene ndimayimba chi 5 chimenechi. Bass guitar. Yeah. Tachikwenje mula tutione luku. Tachikwenje mula tichifire. Nde yake imene oyo amona kuti sound ikunyamuka mkulu akenda amene kumene kombale wanga dzina kolicha? Ine ndi Mbitsi MC. Yes. Ya ndimayimba keyboard. Yeah. Komanso nthawi ina tikakhala ndi nthawi timathaso kupeka nyimbo. Okay. Ndithu. Takwenje mula tingoona kuti kodi umazidziwani? Amene oyo ndi munthu wamkulu amene amakhala kuimba ma keys kumeneko. Ine ndi David Victor ndimayimba drums komanso ndimavina. Ndaona kale kuti apa muli pa ma drums amene patakutumula ngoma tizive. Basi mukatibole makutu kumeneko. Ine ndi Mwayi Wili ndimayimba keyboard komanso ndimavina. Takwenje mula keyboard yako tive imene mavekera. Nkhani yake ndi imene yoyo amene wani mamembala a Hallelujah Band tikufuna kuti ticheze ndi band imeneyi kuti tidziwe ndiye I think inovina apapa palibezovina ya palibezovina ndi mungotidikira kaye mungokhala chapa site apopo kuti ticheze ndi mamembala a Hallelujah Band kuchokera kuno ku Andiamo campus kumene tafika talondola kuti tidzacheze nawo ndipo sayidwa apatikana tikucheza ndi ena mwa mamembala a Hallelujah Band. Ndimene manenera mucha kuti tifuna ticheze ndi mamembala a Hallelujah Band. Ndiye ndapanga introduce band yonse koma si band yonse chifukwa pale anthu ena awiri amene sinapanga introduce. Ndikufuna kuti anthu amenewa tadziwe. Poyamba ndili ndi Paul Subiri amene anthu ambiri dzina limeneli akulidziwa pa zifukwa za nyimbo zimene anaimba iwowo ngati Paul Subiri komanso ngati membala wa Hallelujah Band. Tikuyankhula pano muli ndi ndo wanji mu Hallelujah Band? Pakadali pano ndine band leader. Band leader. Yeah, sure. Amene wandi band leader kumeneko tili ndi Akosi Chiwalo amene so amalawi ambiri akuwadziwa chifukwa choti anaimba nyimbo zawo ngati Kosi Chiwalo komanso ngati Hallelujah Band. Muli ndi udindo lonse mu band ipata kali pano? Pang'ono pake potani? Yeah, ndimangoti arts director. Arts director. Yeah. Koma malumikizana ndithu ndi band. Kwa basi. Chabwino. Yeah. Timva zambiri za bandi imene kuchokera kwa makamaka akuluakulu amene ndinawo kutsogolowa chifukwa ndi amene asungira mbiri yonse ya bandi yayo ya bandi imene ndi bandi imene amalawi ambiri akuidziwa kuyambira kalekale koma mwina pali ziwiri zitatu zimene sazidziwa. Tikuyankhula pano chaka cha 2024 tiziti Hallelujah Band yakwanitsa zaka zingati? Ndiye kuti Hallelujah Band ikuthamangira kukwanitsa zaka 47 koma pakadali pano tingamati za 47. Yeah, 46. Kukhala munthu uli ndi munthu wamkulu ameneyo. Yeah, iwazidzukulu zake. Ni munthu wamkulu. Kwambiri. So Hallelujah Band kuti iyambe inayamba bwanji chifukwa kunoko kumene tikuchambulira kuno ku Andiamo campus ukamalowa kucha kumakhanga lulu kupita so dziko lina chifukwa paliponse ndi Andiamo this Andiamo that Andiamo mwakuti Andiamo mwakututudu kumalo kuno kwenikweni ndi kuchani. Hallelujah Band inayamba bwanji? Hallelujah Band inayamba chifukwa cha wansembe wina amene zina lake ndi Bambo Mario amene amakonda za chinyamata. Kwambiri amakonda kusonkhanitsa chinyamata magulu osiyanasiyana kwayika pamodzi. So nthawi imeneyo kumapangika zambiri. Pa chaka cha Mario Day ndiye kuti kumabwera chinyamata osiyanasiyana kuchokera ma outstation mwina amene mumadutsapo munaona church chachikulu cha Katolika. Yes. Chiyambi cha zonse zidambikira pamene pacha. So
tsiku litakwana la Mario Day achinyamata ochokera midzi Mount Station a church manager atasonkhana ndi pamene panabwera mkulu wina ochedwa kuti Paul Banda ndi gitala yake amene katikati mwa masewera amene achinyamata makumana pamene pacha iye masewera ake anali ya gitalayo, so adapempha kuti ngati angamulole ayimbe nawo zimene amadziwa. Chomwe icho chinali chiyambi cha Hallelujah Band. Oho. Sure. Tsopano dzina la Hallelujah linachokera kuti tikudziwa kuti limaonekabe kuti bandi imene ikulumikizana ndi church cha Chikatolika ndipo Hallelujah ndi mawu achilendo mu Chikhristu. Komano sikudziwa kwenikweni kuti anene kuti ikhale Hallelujah Band linabwera bwanji dzina limene. Yeah, pamene I think ndapemphe achiwalo atafotokoza bwino. Achiwalo mukakumbukire mbiri ya dzina limene kapena inuso munangoyipeza kuti ndi Hallelujah Band kuti dzina limene lidabwera bwanji. Yeah, poyamba bandi ine ndi dzina lina komano after ansembe ndi masisteri amene amendetsa magulu achinyamata ataona kuti patumphuka group yochedwa limene lilozo imbayimba anaganiza kuti akhale pansi alipatse dzina labwino poyerekeza ndi dzina loyambirira limene limachedwa The Squeeze. Poyamba Hallelujah Band inali The Squeeze. The Squeeze inali gulu la kuchalichi kapena kabandi kamudzi koma ngoimba tinyimbo tosiyana-siyana. No, inabadwira pa chalichi ndio inali pa chalichi pompo. Okay. Yeah, ndeno masisitere aja ndi ansembe anakhala pansi ndikambirana kono ta bandi ipatse ikhale Hallelujah Band. Tsopano kuyamba Hallelujah Band ndiye kuti inayamba ngati bandi ya muchalichi osati ngati bandi yoimba nyimbo zina ndi zina ya. Ayi ndithu inayamba ngati bandi yobadwira pa chalichi. Okay. Sure. Ngati kwaya kapena zimakhala bwanji kwenikweni fa maujeni ena amakhala kuti mwina pali kwaya ndiye kwaya yayamba kukula kena kugulira zida nkumayimba pamene iyi ikuoneka ngati inayamba nthu ngati bandi tu proper. Tinganene kuti mwina kwayayo idapeza ganizo la bandili koma inayamba ndithu ngati mwa bandi chifukwa ndiye kuti tiziyang'ana kuti Paul Banda anali kale ndi kagitala kwawo. Ndiye kuti kumeneko amaimba kale zimene amaimba ndi zimene anabwera nazo ku chalichi achalichi ndikuziona kuti izi zibadwire panopa. Akosi ndiye kuti Paul Banda tikozana kuti ndiye amene anali mtsogoleri woyamba wa Hallelujah Band kapena zinambira pati kwenikweni. Yeah, Paul Banda anali ndi mtsogoleri weniweni woyambirira wa Hallelujah Band imene alifotokozera band leader. Pa chalichi pa parish ya Balaka panambitsidwa magulu achinyamata. Magulu achinyamatawa masaizi a achinyamata amapatsa ka group kawo ndi mayina awo. Mwachitsanzo anang'ono amachedwa Tarasizio, Kizito, atsikana Sicilia, Maria Goretti komanso Charles Luanga. Awa ndi mayina awo yera amene anafera ufulu wa Chikhristu mamaka ku Uganda. Nawo anyamata onsewa magulu onsewa amapanga zosiyana-siyana za kusewera mpira kazothamanga. So Paul Banda anabadwa aliwonene pakale kuyambira kale. Yes. Ndiyeyo masewera onsewa amalephera opanga nawo. Alina koma ndingogwira gitala. Kwa gitala sifuna uthamanga yayi. Ndikukhala basi kumayimba basi. Yeru nde menanene pa tsiku la Mario pali pachaka pa 19 February. Yes. Pamakhala tsiku 19 January pamakhala tsiku loti Mario oyera. So Mario ndi wansembe amene anambitsa Hallelujah Band. Nde achinyamata aja litakwana tsiku la Mario oyera anapanga magulu osiyana-siyana malingana nditi magulu tawo tichata Asizio, Akizito, St. Charles Luanga. Now Paul Banda analibe group yoti akapanga present bwanji zake. Alibe gulu. Ndiye chimene anachita yanangota ine ndipempha ndimbe no nyimbo imodzi. Ndi anamuvomera. Ndiye uja anapita ndi azinzake atatu amene anaimba nawo tsiku limenelo. Mmodzi mwa iwo amati Mayere. Ataimba pamene ba Mario anakandi chidwi andiwo ba Mario akamafotokoza amene kuti zonse zija nakangata anandisokoneza mpira uja naukhwacha kuzama kwaya nazikwacha anangotsano Paul Banda ndi iyeyo. Pamene panambobwera no chiganizo bwanji ntapanga gula zoimba kuyambira nthawi imeneyo ndi pamene anambopezano tizida kumpatsa Paul Banda uja ananyamuka mama opita kwa ansembe wina wa chizungu amene amakhala namwera kukafusa box guitar kuti ampatse Paul Banda anakayipeza ndi kudzampatsa. Pamene panayambikano Hallelujah Band ndiye tinganene kuti ndi band ya chalichi. Kunokoma kuti ku andiyamo uyu akuchokera pati. Kose kuno ngumveka andiyamo. Tinachita manyazi panjira pofusa ku andiyamo ndi kuti. Ali ku andiyamo ndi umene mwafika kuno. Koma munene kuti no ku andiyamo koma kufuna kupita kutiko ife iyi kotala kuitsa.
kunoko kwa Ndiamo kuno ndi dzina limene analipasa mogwizanso ndi bambo mali yomwe aja ataona kuti popalishi kuja achinyamata achuluka komanso yambira kusowa zochita anaganiza zoti bwanji apeze malo kuno kuti anyamata ndatsikana aziphunzira ntchito zamanja ndi nthawi imeneyo achinyamatawo anabweradi kuno pamene nanati tisankhe zina lanji anasankha zina la Andiamo uyu ndi chidino cha Itale imene amati tiyeni moti kuli chichewa chake moti kuli bungwe limene limapanga zosokasoka anaichano zina tanthauza Andiamo tiyende ndiye kuno kumapezeka achinyamata nthawi imene kumapezeka achinyamata ambiri ocheka palishiko phunzira ntchito zamanja pakali pano poti zinthu zikupita ena ophunzira alipo mpano ena osapita sukulu tilipo mpano zoterozo. Andiamo ndi kumene tikuyankhula pano tili mu chipinda chino mwalemba Haleluya ngakhale imene timafika pano achilemba kuti Haleluya band kusonyeza kuti Haleluya band phanga lake ndi linolo funkha lake ndi linolo ndipo ndi panopa mwafika pano muno tikuyankhula muno ndi mu holo ya Haleluya band. Haleluya band ndi holo yake inoyo imene munthu ayambirira kupezeka muno ndipo banda akunenedwa uja. Achina Lucius banda achina Charles Neta achina Pocha Phuka onse aja tonse tinabadwira muno ndi kumapita uko zikutero tikucheza ndi Haleluya band kuchokera kuno ku Balaka. Ndinaimba nyimbo ndinapempha kuti andithandize kuimba nyimbo yoyamba. Anandibakira bwino kwambiri mukugwira ntchito yabwino kwambiri anyamata kodi imene chati mathandiza ino mukugwira ntchito yabwino kwambiri for the sake of our mungovomereza kuti ayi mtsoka tikufuna tipumire tichite nyimbo number 2 mprogram lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Balaka tikuyankhula muno mu chipinda chenicheni cha Haleluya band tikuonetsani kuzungulira monse muno paliponse ndi Haleluya band iso ndi imene ili kufuna kuti kwenje mule sound nyimbo yacho ikhala nyimbo yanji ndaona zodabwitsa mwarana chakasi wandizula mtima ndaona zodabwitsa ambuye aja wauka apetulo tiyeni matsogolera meja ndi ino akostiwalo tichite ndaona zodabwitsa kuimba kwa Haleluya band motsogozedwa patakali pano ndi Kosi Chiwalo nyimbo yachiwiri. Ndaona zodabwitsa ine ndaona zodabwitsa ine ambuye ataopedwa ine oyikidwa manda ine maliro tidalira iwe manja ndikazoze ntembo ine mafuta anga manja ndikazoze ntembo ine ndakumana ndi mjero ine otsika kumwamba ine akuti ambuye wauka ine ambuye wauka ine maso iwe ndawaona ndi maso iwe ndawaona ndi maso iwe ndawaona ndi maso iwe
maso ive, tawaona ndi maso ive, tawaona ndi maso ive, tawaona ndi maso ive. Thank you. Zodabwitsa kufika ni program ya Cruise 5. Hallelujah Band ndimene tikuyeza nayo. Hallelujah Band ndimene inaimba nyimbo imeneyi. Koma anthu amangona ngati kuti munaimba ndinuyo. Mene munayitengera mucha. Anaimba ndi Lady Matias Kalima. Oho. Yes. Okay. Sure. Tsopano ndinafuna tiyende limodzi ndi band imeneyi kuchokera pa Paul Banda. Ndi anthu amene atsogolera band imeneyi kuchoka pa Paul Banda kufika pa Paul Subiri. Yeah, kuchoka pa Paul Banda zafika pa Paul Subiri ndio atsogolera ndi anthu 5. Oho. Yeah. Paul Banda ndio wayambirira. Yes. Kenako Charles Sneta. Kuchoka Charles Sneta anabwera Foster Chimangafisi. Kuchoka Foster Chimangafisi nabwera ine Costual. Yes. Kuchoka ine ndi pamene pabwera Paul Subiri. Panthu onse amene anayamba amene mukuwatchulawa panopo ndaonoti kucheza Paul alipo, Kosi alipo, ndi ndani ena amene alipo anthawi imeneyi? Kwambiri ndife awiri inu. Yeah. Amene mwatsala kumangalinga unena kuti haleluya idakalipobe. Sure. Andi china chimene ndimadabwa nacho mwina Paul Subiri ngati bandi ina mukhoza tunikira ndi chakuti mumayimba ngati bandi komanso panokha muliso ndi nyimbo zanu zimene mayimba. Yeah. Mumazipanga balance bwanji zimene zimakhala bwanji? Okay, mwayi umenewu ulipo kwa Hallelujah Band. Ya umene umapereka mwayi kwa members yake kuti choyamba pakhale mwayi wopereka nyimbo kugulu. Okay. Ya ukhale okhulupirika kupereka nyimbo kugulu. Kachiwiri gulu lija limapereka mwayi kwa personals kuti ngati Akosi Chiwalo ali ndi uthenga wawo afuna nawonso atatulutsa, bandi imapereka ulemu kwa munthu ameneyo kuti utakutulutsa albamu yako. Chifukwa tikuona kuti mwatuluka anthu ndi tutu mu bandi imeneyi, magulu a Charles Sneta amachulacha, achina Isaac Liwocha, achina Rodivala Manja, Foster Chimangafisi dola. Tipange ya $2. Kodi ndi woyimba so? Iya kumangoyesera. Okay. Kumangoyesera. Komano sipakhala chiopsezo yonena kuti munthu mwina akhoza kupeza kuti wakula kuposa bandi, kupezeka kuti munthu chawamba kudzimva ngati kuti ine I think bandi inde basi manja mwanga fo ine ndine munthu amene ndachuka kwambiri kunjaku kusiyana ndi Hallelujah Band. Kweni nde kuti ndicholinga cha ndiyamo. Mera nenera kwamba paja kuti atonota achinyamata akuchuluka kwambiri ndipo akusoweka kuti apatsidwe chochita ndimene ankamanga kampani inoyo. Kunena kuti achinyamata aphunzire ntchito zosiyana including zoyimbazo. Of course zoyambirira zina zoyimba zina zimabwera pambuyo. Kuti achinyamata akaphunzira ntchito, ena athomagwira ntchito pompano, ena athokatumikira malo ena. Ndi chimodzimodzinso ku section ya kubandi kuno kuti sichimakhala chiopsezo kuti mbewu imene adzalidwa isa iponderezedwenso. Alipo ena ngati Lucius Banda anapatsidwa mwayi umenewo, ambiri anapatsidwa mwayi umenewo. Koma cholinga cha ndiyamo ndi chimenecho kuti kuthandiza achinyamata mdziko la Malawi kuti likule. Komanso moonjezera palibe vuto kukula kuti ine ndakula kuposa ngati bandi. No, chifukwa choti bandi imendetsedwa ndi malamulo. Okay. Ndoti wang'ono olo wankulu koma mpanga follow marules a Hallelujah Band. Okay. Zimene zimapangitsa kuti mukhale balance. Pasioneke kuti wankulu wang'ono ayi koma tonse timangoenda iko chifukwa choti tikuyendera malamulo amosi. Kusenza kuti kandi na Akosi Chiwalo koma ngati mwabwera ku bandi ndinu band member basi. Bandi wa Hallelujah basi. Munthu wamba. Palibe zoti ine ndine Kosi. Palibe ndelero ndipanga zakuti to 17 mwakizipetena ine. Kukhala Maina Luso, kukhala bandi yoti ikukulira mu chalichi pena mwina pakhoza kukhala mafunso kuti ndiye mazikwanisa bwanji kuti muzitumikira ku mpingo komanso muzitha kumapanga ma event anu panokha ngati gulu mumapanga handu bwanji pamene pachifukwa kulipo mpingo kukumangilirani kuti iniyo ndine apa mpingo pano basi. Iniyo kumonota ife tinafuna titakula titafikira apo koma mpingo kuwokerani pansi. Ifeyo ndi mpingo ndi ife timagwira ntchito limodzi chifukwa mugulu la Hallelujah Band kalekale munali akatholic okhaokha. Pakali pano tili moyena Service Day
alipo ena machechi ena nde omwe ampingo omwe aja amathaso kuti tomafere omwe kuti mwina ali ndi zochita machechi osiyanasiyana amakatholiki timapita kukagwiranso ntchito ndebe ifenso timakakamizidwaso kupanganso za makamaka kupemphera chifukwa pamene tikupemphera timakhaso kuti mwina tikupanganso madaliso a bandi kuti zikhale kupitirirabe mwachidwe yake ndikhoza nkha choncho akutero kulongosa wake ndi kumeneko because ndimaona kuti bepena pake pakhozokhala povuta kupezeka kuti mwina tiyelekeze akukufunani kuzomba kuli msonkhano ndi ayitana Hallelujah Band kuti kaimbe komanso tsiku lomwelo kumpingonso akufunani ndezikalapo okay zimatengera ndi misonkhano yake okay ngati tiyelekeze kuti misonkhano ya chipani ndiye kuti ngati gulu Hallelujah Band siloledwa kupita okay koma msonkhano wa boma I think pamakhala kusiyana waboma pakuyenera kukhala kusiyana ndi wachipani okay even zolankhulaso zimakhala zosiyana pa misonkhano yawiri imene waboma titha kupita kukaimbira koma ngati wachipani zimativutirapo komanso ngati kumpingo akutifuna ukunso akutifuna ndiye kuti tikuyenera amodzi mwa anthu awiriwa kwauza chilongo amene ayambirira ngati ayamba ndi aboma kutipempha ndoti tauza mpingo kuti aboma atipempha ngati ayamba ndi ampingo kutipempha aboma tafotokozera kuti anatibuka kale a church gulu kumafika zaka 40 chakuti simasewera mama kakuno ku Malawi kwambiri makanikana olo even timu ya mpira makwalalamu kupeza kuti basi ukangowina mpira umodzi kuwapatsa 5000 kuti uche captain wanyamula wapita nayo sure mwakwanitsa bwanji kufika pamene mulilipa chifukwa ndizodabwitsa kuti ngakhale even oyimba paokha afa ifatu nkati mwa ndimemu kutha ndithu ndikudilizika magulu ena anayamba ndithu aife ndi chanchani bandi chanchani ataita koma Hallelujah Band idakalimbabe mwayima pangodya zotani kuti muzilimba chonchi kapena achiwalatatuza chisisi chake poti akhala ndithu zaka inuyo achiwalo ndimwe zakambati sere chani ndakhala mu Hallelujah zaka 32 ndiye pamene tiphatikize 32 ndizokhala mu bandi kuti tiphatikizepo zombadwiratu ndiye kuti mwathakatunda ndithu ine ndi 51 years kuchikweza kuntunda tatiuzani kuti bandi imene yaonza bwanji kulimba kufika pamene ililipo bandi imene ndi mastepe awiri apart from kuima payo ngati Hallelujah Band ili under Andiamo campus imene ndiye amene amayang'anira akuluakulu amene amatsatira zofoka kutani zimene zikusoweka mu mbandi yathu Hallelujah komanso after Andiamo campus pali wansembe chata ntchula uja still alipo Father Mario Pacific amene onda amenenso amakhala above Andiamo komanso Hallelujah ndoti ina chichonse chimene chikutivuta anthu awiri amene wawa ndi amene amakhala akutithandizira komanso kwambiri malamulo athu ndi amene amatithandiza kwambiri kuti bandi yathu ikhazikike chifukwa bandi yathu imalola kuti munthu ineyo ndifuna ndisamuke ndikapange zanga imalola ine ndifuna ndipitilize imalola bandi yathu ili ndi malamulo amene imakana simafuna izi chani alesa amatani amadziwa chifukwa chakutsatira zimene zichazi imapezeka kuti tupanga combine ana amene akubwera umene adzapeza lamulo limenelo amene unambaka lewe ugwiritsanso ntchito lamulo lomwelo ndiye timakhanga tonse tupanga chimodzi pamene anthu mupanga chinthu chimodzi simungathe palibe angakuthyoleni nchifukwa chake timayesetsabe kumayenda ndithu aketu linaluso anaunikirapo kunena kuti poyamba imakhanga ali kuti bandi imene ndi akatolika okhaokha koma panozooneka kuti mwakhwefula kuti pamenepo bandi iyi ndi yachikhristu nawo akati akhristu tikafika nyengo ya renti akati akhristu akapanga njira ntandakaye kuljani jani umakhauta akhristu ajaphatikisana mipingo mupeza mipingo yonse ikukapanga chinthu chimodzi nawo ifenso tinaona kuti muulaliki mulibe zoti ine ndi mkatolika mulibe ine ndinawo Seventh Day tonse ngati tiulalika zokhudza mulungu mkhristu tonse tilumikizane tiyalike mofanana that's why tinatsekula khomo kuti wina mpingo ine alesi abwere tiyendere limodzi imeneyo ndi Hallelujah Band imene tikuyeza nayo kuchokera kuno ku Andiamo campus yayikulu kwambiri munanena kuti Andiamo malo akulu kwambiri komanso ndikatunda kuchoka mutala muchizofika pano kwambiri almost 7
Kilometers. Afika kumusi uko. Yeah. Ndi yadi yaikulu kwambiri. Ndi yadi yaikulu. Chinambira ndi chani kubwera kuno? Chiyambire chimene inamba kubwera ndi Hallelujah Hall inoendeyo yambirira. Ananenera anzathu muja atapanga malo anowa anyamata onse amakhala ku parish kuja anapanga trust fund kubwera kuno. Ndode anyamata Hallelujah Band imaenda ndi anthu 12 ndi anthu 12 basi. Sabidirira sajipera pamenepo. Basi 12. Ndode kuno kunapangidwa ma section osiyana. Kunali cobra session, kunali mechanic, carpentry, photographer, zambiri mbiri. Ndanya matale Hallelujah Band achatabwera kuno ali sana mpatsa chake chochita. Fostala amasuka sopato. Ya Charles Neda anali kuloma umba zina zake kuseli ku Ineso nakapo momba zima brick zina zake zija. Ya achina madeskalima pocha puka onse anali kugaraja kucho makanika kucha. Ya ndemo katero pa makatsi kumene mabwera no muholo muno zadani kudzapano. Ya ndemo konse kuno amena oyambira kubwera inali holo inoye Hallelujah Band. Ndiye ataipatsa dzina jelota ndiyamo aliyesa manguzo ku Hallelujah Band kuja ndikuandiyamo. Ndiye kuchokerano kumene kuja kubalaka kuparishi kuja zafika kuno panalibenso mabuilding ena ali onse panjira. Ndali yesena mangoti kuandiyamo. Ndiye pamene mabuilding amba kudzaza anthu anangozoti kuma kuandiyamo. Ndiye mabuilding aje kwabwera chipatala, kwabwera seminary. Chipatala cha ndiyamo. Ndamangoti kuandiyamo kuchipatala. Kuandiyamo ku seminary. Chabwino. Kani ndimeneyo. Tipumire mprogram ya Cruise 5 tichita nyimbo number 3. Tinachita nyimbo yoyamba mundisankhire njira tapanganso ndaona zodabwitsa taonetsana zodabwitsa kwambiri pa stage apa pano tifuna tichite nyimbo ina ikhala nyimbo yanji tsopano pamene bekuno kuti khale anali cholinga munayimba ndinu imene ija kutsogolera posubiri akufuna atisangalatse pano pamodzi ndi Hallelujah Band akuti ambuyewo pondilenga anali ndi cholinga ndiye inuyo osamanyumwanyumwa za moyo wanga iyayi Ndichikondi cha Mulungu anandilenga munthu onerera panalibe pondipanga osindikira panalibe pondilenga ine sonoleka ndikunyoseratu moyo wanga ine Ndichikondi cha Mulungu anandilenga munthu onerera panalibe pondipanga ine osindikira panalibe pondilenga ine sonoleka ndikunyoseratu moyo wanga pondipanga anali ndi cholinga sono ino safutike ndi moyo wanga poti izi zapadziko abale tinazipesa ndipo tizazisiya zikakangoma poti iye pondipanga anali ndi cholinga sono ino safutike ndi moyo wanga poti izi zapadziko abale tinazipesa ndipo tizazisiya zikakangoma
poti iye pondimanga anali ndicholinga sono ino safutike imoyo wanga zapatiko polisi zapatiko baleni nazipesa ndiponi nizazisiya zidakagoma anali nacho iye pondimanga anali ndicholinga mama sono ino safutike imoyo wanga zapatiko polisi zapatiko baleni nazipesa ndiponi nizazisiya zidakagoma. Imene ni nyimbo ya Hallelujah Band akuti anali ndicholinga. Kukufika nichokera kuno ku Andiamo Campus muholo enieni ya Hallelujah Band kuno ku Balaka. Ino ni programu ya Cruise 5. Kuti munthu alowe bandi imene ngati imene mwagomera ndi luso langa loyimbali. Awasave nawo ya ndachipongwe kwambiri. Muradodoma ndi luso langali ndendabwera ndikufuna tsopano ndilowe ngati band member zimakhala bwanji? Kalekalero anthu amagulu achina chiwalo achinapo bandawo ali kupalishi kuja amati akafuna kupeza achinyamata amapanga amalengeza mapalishi ngoti mouse station abaka palishi mapalishiwo ma station amene wanaipo 21 kuti tikufuna achinyamata amene akaphunzire luso loyimba ndi anyamata aja amabwera ndi maluso akusiyanasiyana ndikumapezamo kuti uyu akuimba bwino gitara uyu akuimba bwino mawu uyu akuimba bwino keyboard ndi akatero amatenga kubwera nawo kuno kuzapangisa ma training kapeza kuti pakana Hallelujah Band. Pakali pano tili ndi music school imene ili paseli pompapa mabwera achinyamata osiyanasiyana madera anango ipanga school muri ndi ya boarding akabwera achinyamata aja likonoti ife kusowekera mwina munthu timatha umeuja kukapempha kuti timafuna wa bass guitar watu mwina wadwala kapena yeye mwina akuchoka wapeza zina zochita ndi amatipasa munthu uja apezotalo wa Hallelujah Band kapena tisake munthu kuti tipeze matraining kuti tizatrenisa kwa pachida chine chonse pakhale training wake kuti wina ake ngalala mva nthupi wina ake akakhala achoka tingotenga amene uja timuta timulowesa komanso timangani akhalidwe lake la munthu kuti ndilotani kuti samamwa sasuta satani ndiye tikatero timamutenga ulowa mwana guloli akuti anthu oti sasuta koma inu masuta inu ndikuoneka choncho inu masuta kwambiri rakunthaja ni mari nkupempheni inu unapezeka pachi mubandi munthu oti masuta mukasuta makafonya uja wa masamba akuluakulu uja majowa makachipidi goliro pa stage naona ndati nkulu ameneyo bwanji anthu ambiri amatero koma kuti music yo ndimene inabadwa kale yosuta mwati bwanji anthu ambiri amatero koma music inalengedwa yosuta kale koma iniwo masuta ndithu ndithu chakasa musandipanikize bola kapena masiku alero koma kalekale kuti upeze mwayi ozakhala nawo memba kapena osati memba koma kupeza mwayi kuti uphunzire nawo sichinali chinthu chapafupi sichinali chinthu chapafupi so umakhala ngati uli kuchipatala kukuyang'ana kwake mene mondiyang'anire nomo sine mene ndikuyang'anirano koma utsiwo ndimene kupangisa kuti mumayendayenda ngati Hallelujah Band koma kwambiri timamva kuti Hallelujah Band yapita ku Italy Hallelujah Band yapita ku Italy yeah sure pali ubale wanji pakati pa bandi imeneyi ndi dziko la Italy kapena ndi anthu aku Italy pali ubale waukulu kwambiri meta nenera moja kuti Father Mario amene kunchulayo akuchokera dziko la ku Italy anabwera kudzatumikira kunoko ntchito yake ya usembe mkatikati mwa utumiki wakemo anonjezeraso utumiki umenewo wa Andiamo kuti achinyamata komanso tonse tizipeza chochita so chifukwa cha kuyambisa Andiamoyi abweza ambiri amene amatsatira wansembe ameneyo ndi amene anagwirana manja limodzi ndi wansembe kupanga chimenechi so mkatikati mwa kupanga zimenezi ndi muli chipatala chicha secondary school sukulu za mkaka kusunga okalamba ana amasiye achamendenda mulilongo akuvuta nacha ife kunoko tidachotsa mbalakamo kunoko inuyonso munamalize Andiamoyi kukafika kumusiko so ifeyo timapita ku Italy kutsatira abwezi acha koma molumikizana ndi momveka bwino
kuti tiyendesere limodzi zinthuzi. Kumene kuja timakapeza thandizo lopezera mankhwala amene tikuyendetsa chipatala chimene chili apashi. Chipatala chimenechi tidachiyamba amodzi mwa anthu ake ndifeyo Hallelujah Band. So timakapeza mankhwala kuti anthu ena adzipezapo mankhwala ulere maka mwana oyambira chaka choyamba mpaka na 15 years kuti azalandira chithandizo cha ulere. Ndiye mukapita ku Italyko mmakatani kwenikweni mumangofika kumavina mu street kapena mumakhala mumapanga ma show zimakhala bwanji? Ife ku Italy timangoona pa map kuti atu Italy ndu silinapondeko ya. Yeah, sure. Zimakhala za dongosolo. Oho. Kumene koko ndithu kuli anthu akuluakulu amene akuyimirira kampani inoyo amene akudziwa kuti anyamata akubwera tsiku lakuti. Ndiye kuti akonza kale mashow adongosolo labwino. Kuti akachoka apa adzafikira apa, akachoka apa adzafikira apa, akachoka apa adzafikira apa. Kulumikizana ndi abwezi kumeneko akudziwanso abweziwo cholinga chimene tikupitira kuti tikapeze mankhwala kuti amalawa anzathu apeze chithandizo. Ndi mayimba mu Italian? Ya pali timayimba magulu onse. Oho. Pali nyimbo zina zimayimbidwa Chitalianimo. Okay. Koma zakonko. Oho. Pali zina zimene timayimba ngati zakwathu kuno kudzera mmasaina amadziwa anthu achoti apo akutanthauza chakuti. Ngati mene timapangira apa muja za mitondo za chani mwina mmatsatira. Pamenepo munanena kuti fana ndakupezani mukukonzekera ndiye mati yayi nyimbo iyi yayimbirani yawe tufuna tikayimbe tikapita kunja. Yeah, sure. Ndiye mukhoza kuti imbira nyimbo imeneyi chati yayimbirani yawe ichi. Kwambiri kwake. Titakukuimbirani. Ali ndi nyimbo awa kumakhala kupukusa mitondo kudumpha kwambiri. Ndipo zimene zija ndeti makhanga tatenga Malawi yense tapita naye kumene kucha. Tikufuna tipumire tichite nyimbo number 4 mprogramu ya lero ya Cruise 5. Koma nyimbo imeneyi si nyimbo ya masewera yayi. Moti inuyo muli ndi mwayi kuti mwayionera kuno. Nyimbo iyi okayionera ndi azungu akunja ku Italy. Akuti imbirani yawe. Nyimbo imene muli luso lopatsa chidwi kwambiri. Nafuna tipumire kaye pang'ono kuti atipatse nyimbo imeneyi Hallelujah Band amene tikucheza nawo kuchokera kuno ku Hallelujah Band ku Balaka. Taimba nyimbo kontamanda mbuye wanga Yesu Kristu watika kukala mundu anandikonda mpaka na kufa pantanda kuti ndipeze ufulu wa muntima. Ndidzaimba nyimbo zokoma zotamanda Yesu yompulumutsi wanga. Andinyoze andinene sindisiya ndidzalalika dzina lake loyera. Ndidzaimba nyimbo zokoma zotamanda Yesu yompulumutsi wanga. Andinyoze andinene sindisiya ndidzalalika dzina lake loyera. Taimba kanyimbo kotamanda inu chauta kondipatsa mwana wanu modzi yekha. Chikondi chake na masoka mwa Satana tapulumuka tayanjana so ndi inu. Ndidzaimba nyimbo zokoma zotamanda Yesu yompulumutsi wanga.
andinyoze andinene sindisiya ndidzalalika dzina lake loyera ndidzaimba nyimbo zokoma zotamanda Yesu yompulumutsi wanga andinyoze andinene sindisiya ndidzalalika dzina lake loyera. Balaka, Andiamo, Hallelujah, Africa, what's in the sea, yes. Zakwitu.
Hey. Woo. Ndidzaimba nyimbo zokoma zotamanda Yesu yompulumutsi wanga. Ndingayenze andinene sindisiya, ndidzalalika dzina lake loyera. Ndidzaimba nyimbo zokoma zotamanda Yesu yompulumutsi wanga. Andinyoze andinene sindisiya, ndidzalalika dzina lake loyera. Akosi Chiwalo, kuchokera pa nthawi imene Hallelujah Band inayamba zaka 40 chakuti zapitazo, pakanthawi kenake mayina ndi amatuluka ndithu kuti ya Akosi Chiwalo, Boss Billy, Rod Valamanja, Isaac mavika ntuli pa komano for the past mina even 10 plus years sikunatuluke dzina linayi mwa Hallelujah Band lotanthu kumaloza kuti kodi apa ndi ndani mukhoza ndikoza ngandikulakwitsa chikuchitika ndi chani? Ya ndizoonadi ndipo ndifunso limene ndafeso milima mwatumu timadzifunsa toka. Ya komano kuti anyamata walipo amene akuimba moti mutakha kuti mabwera ku show kwathu mukuona kuti pala anyamata ena amene akuimba ndithu kwambiri. Pali amene palibe pano timati Sean Taferakaso. Ya mumpeza ndithu pa stage paja maimba nyimbo za chapuka, nyimbo za Hallelujah, amene so anthu akunkonda kwambiri. Tiliso ngati munamva pa introduction paja uyo anena kuti nthawi zina Charles Mafukana nthawi zina so tikafasa timatopanga nyimbo. Yes, amene so amapanga nyimbo zake. Ya pali nyimbo ina mali sweet wanga chani ya pa stage so amaimba ndi anthu oti amaimba bwinobwino. Koma kuti dziko li lapangabe 10 pang'ono. Ya platform imene ili panopa ndiyovuta kwambiri. Achinyamata amene abwera panopa ndoti akubwera sononso mwa mtundu wina. Nde zikuvuta kuti mpaka anthu awadutse onse aja diso la wadutse waja mpaka dzati kumbukireso kwambiri ife akuti aone kuti sochitika ndi chani. Ife tikapita show wathu ndizosiyanabe ndi mmene timati tikapita kumbuyoku mmene amabwerera anthu. Kwa panopa tikapita show kwa anthu ena anthu so amabwera ngati mmene amabwerera so ife ku show wathu kumbuyoko. Zimene zimatopangitsabe kuti anthu asazindikire kuti kuchitika ndi chani. Ine anthu amatondifunsa kuti akulu mukuimbabe. Koma munthu ndumapita kuita lo makayimba. Munthu andifunsa ndikuimbabe. Why akundifunsa chonchi? Muona kuti pala anthu ena amene akuchita bwinonso kwambiri amene akupangitsa kuti diso la anthu ena lilephere kudzafika pa ife. Titani pamenepa? Apatu nkhani kuti nkungolimbikira kupangabe nyimbo chifukwa ndi zimene tinalimbikitsa anyamata athu mpaka apanga force anthu mpaka apanga abamu moti tikamabwera kuitali tekhaso tubwera ndi abamu yatsopano chifukwa choti tinawuza kuti inu yono ndi amene mukuyenda kuti mubwere kutsogolo. Potengera step imene ayitengazi nzanu. Ine sindingabwere pano ndikumayimba amapiano chane Chiwalo. Tapatsana nawo ndanawo tinapatsadi mpato umene kuti atani apange moti amalawi tikamabwera ndithu kuitali ambekeze kuti amva abamwina yake ya chilendo ya Hallelujah Band. Maina Luso, kumbali ya kupeka nyimbo chifukwa nyimbo penanso kuti bandi chuke kapena oimba chuke zimatengera kuti nyimbo zikupekedwa bwanji. Andena nangonenako mokhudza motsepolapo chabe imene papanga introduction kuti nthawi ina ndimapekaso nyimbo zimakhala bwanji kumbali yopeka nyimbo popeza ndi gulu. Mapeka ngati guru kapena munthu amatha kupeka nanga mwina ono kuti waipeka bwino nyimbo icho umadzati ndisakaipereke ku gulu imene ndiyipanirira ndekha kuno unapota chipereka nyimbo apereka mwina akabwetsa ku gulu tidakayimba mwina make koma chawaitenga uthamanga nayo mmazipanga balance bwanji zimenezi? Kunoko kwa Hallelujah Band kuno mmene ndimafika ndinazaona abamwina yake imene inachitika mbuyomo ndiye ndaonanso iyaye ikuti ituluka pompanoyi. Chimene amanena akuluakulu amati tufuna titulutse abamu ndi aliyense abwere ndi nyimbo. Ndi sanena kuti mutu wanji koma aliyense abwere ndi nyimbo. Ndi aliyense amakazisankhira yekha nyimbo imene afuna kuimba. Ayipangapanga nyimbo ija ndi amazibweretsa kuntonse timakumana pano.
ndi alesa azitiuza nyimbo yake imene wayimbira. Zikatero ndi amana kuti nyimbo zimenezi tiye tinyamukeni pano mwina tipeze no malo odekha tikazimvere no bwinobwino kuzipanga matemu ake bwinobwino ndiye kumene muja timakaphunzitsana kuti iwe nyimbo yakoyi sili mwene yakuti ungayimbe kwa bandi kuno, iwe nyimbo yakoyo iwena kuti lonjezere zakuti, ndiye timathandizana kuti amawu awa si abwino kuti atuke kugulu sali bwino uyu onjezere malo awa, kapena iwe chamba chako chibwanji unaimba lege koma bwanji uchimbe mu tradition ndiyo chasa mavomea mazona kenaka ine sinditha geto nekuimba mawu bora ayimbe ana chiwalo zothekaso. Kumbali ya uthenga wa munyimbo popeza pena mukupondako kumpingo pena munthu akuloledwa kukayimba nyimbo zake kuyambira kalekale takhala tikuona kuti pali nyimbo zina zimatuluka zongolangiza anthu zongosangalatsa anthu, zina zimakhala za uthenga wa uzimu. Mmapanga balance bwanji pamene fa kuti popezeka kuti mpakana basi haleluya icharu yangosanduka bandi wamba ingoimba nyimbo basi za mdziko basi? Haleluya bandi imatsamira kwambiri pa mauthenga mwina awiri ngati sala atatu ngati ndingaiwale ndi kuti achiwala onjezera chabwino. Haleluya bandi uthenga woyamba ndi umene wa zauzimu, wachiwiri ndi wakumongolera munthu pa zabwino, mabanja abwino, kukula kwa bwino, komanso kukhala omva malangizo, kumpanga munthu kuti akule pajamati munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Ife Haleluya bandi mantenga munthu choncho, so nyimbo za personal zimasiyana kwambiri ndi za Haleluya bandi. Kuti mubwere ku nyimbo zanga mukapeza kuti kuli mauthenga ena amenewo ndi apo subiri ukuku, koma pamene ndikubwera ndi nyimbo ya Haleluya kapena achiwala kubwera ndi nyimbo yoti ikufuna ilowe mwa Haleluya ndeti makhala di pansi mene onenera nzimayi uja kuona sipa makhalaso makani yayi amwene nyimbo ali sadzipereka maganizo ake. Nyimbo iyi ikhala chamba chakuti kapena munthu uja anabwesa uthenga wake koma chifukwa cha kautenga kena kake wina mmutu zambwera kuti koma ti nyimbo itakamba nkhani zakuti kusiyanaso ndi mmene iweyo unapangira kumene kuchako. Zilipo nyimbo zimene zakhazi kukonzedwa mwina kumachita makani muno wache koma kuzapezeka kuti yachuka chifukwa cha maganizo a munthu wina uja. So pamakhala kusiyanisa kuti izi ndipo subiri izi ndi Haleluya bandi tikuyenera kumanga ishi. Akosi mwina ndipo vuto limungayankhulire maluma magulu onse oyimba kuno ku Malawi makamaka kumbali ya mabandi chifukwa choti inuyo makhala ngati kuti muli ndi potsamira kumbali ya kumpingo mmene mwanenera muli ndi abale ku Italy, komabe kuno ku Malawi mukati uone mabandi sakupita patsogolo kwambiri yayi. Khoza kuwerenga literally mabandi amene alipo ku Malawi kuno sangakwaneso manja awiri yayi kuona kuti Great Angels, Black Missionaries, Haleluya bandi, Ndilande Anglican kena konderuwa mpaka kusakasaka kuti kodi ena ali pati apa. Pamene mmene ena lidziko ine kanthi mabandi angapo koma anthu amene akutuluka oyimba paokha akutuluka ndithu anthu ndithu madzaza ndithu ma stadium ono rapa zikuyenda, koma kumbali ya mabandi ku zinthu sizikuyenda bwinobwino yayi. Andi zimene zimuona kuti zikukhudza ndithu nkhani ya za nsangulutso ngakhale kumbali ya magulu ochita zisudzo uona kuti palibe pamene mungagwire kuti apa gulu ili ndiloti limatha kudzadzitsa holoka ku secondary anthu sangadzadze yayi. Titani pamene pangati dziko chifukwa silingangozisiya zinthu kuti zikhale chonchito. Mwina inuyo pa mmene mwaonera kusunga gulu ngati limene lili kukhala mu gulu ngati limene zaka zopitirira 30 pali zinthu zina zimene mwaphunzira zimene ngati dziko tingaunikirepo. Pali zambiri zimene dziko likuyenera kulowelerapo kuti at least music kama live kapena mabandi adzikhala moyo wautali. Pali zinthu zinabe zimene zimatengedwa kuchokera ku maiko ena kumaiko kwanza tuku ma live show suda amakanga timeti mapangira ife mwina wiki iliyonse kaya mwezi uliwonse chani iwo aja amapanga plan well planned kuti kaya mu chaka cha mawa tizayimba ma show 5 tikaimba kwakuti ndamakhala well prepared kuti tikapita kwakuti tikapanga zakuti tikapita kwakuti tikapanga zakuti pamene kwathu kunoku mashow akati mangoimba pafupi ndi pafupi 1 2 anza tuenawa asintha kwambiri system chifukwa panopa chimene chimakwitsidwa ntchito kwambiri amati backtrack amangotenga nyimbo ijo makangoimbira pa stage paja bola kukhale kuti PA system ilipo ndio basa akapanga zimene jaso zikuthandizira kuti mabanda asabadwe
anakha kuti maartist ambiri ngati pena pake zinadzachitika ndinamva kuti unabwera wakunja winake anadzauza backtrack anthu anakhumudwa chani zimenezozo zinakha kuti zimapitirira bwezi mabanda kukhazikika chifukwa artist wina aliyese akatchuka bwezi afuna kuti akhale ndi bandi yoti ikamutani ikamuimbire zimene zimapangitsa even anthu oti akulezidwa kuti akhale ndi bandi asakhale ndi chidwi chifukwa choti pali chilipo china chake chimene chimachitika kuti ngakhale bandi yopalibe koma artist amakapanga drama zinthu zake zikutani zikuyenda bwinobwino then magaza kuti boma linakhabe kuti inatuka mfundo imene ku copyright ndithu society kuti akuyenera kukhala ndi zida mwina za dziko zoti akati kuli show mwina zida zibwerekedwa zikamangiridwe pa stage ina yake alesi artist adzipita umene kuni mabandi makatani kumakayimba imene sonali njira yomene ingapangitse kuti mabandi adzipezekabe kwambiri m'malawi muno. tikuyandika kumapeto kwa kucheza kwathu ndi zinthu ziwiri zitatu zimene afuna kudziwa. Poyamba kuti kukhala mu Hallelujah ndi ntchito kapena kumakhala kuti ukapangapanga zina kuti basi ndikangosangulutsako amalandira kanga chepe? Timalandira. Oho, ndi ntchito ndithu. Okay. Timabwera pano 7 o'clock kupita ku lunch 12 o'clock bweraso half 1 kuweruka half 4. Oho. Ngakhale sitipita ku show koma salary imayenera ilowe. Ndiye matani 7 koloko basi mango imba nyimbo basi 12 koloko tikajere kubweraso wow Tuesday kubwera wow Mumayitika zambiri. Mumayitika zambiri muno. Okay. Sinanga zida zilipompa ena phusa na nyimbo ena phusa akachidako ena panga zakuti merera apatokozeka zakuita lemo ndoti ndiyo khayo training sopano. Muli ndi masomphenya ngati gulu kuti mwina timalakalaka titafikira apo kaya mwina titapanga kwa mashow akulu chonchi sindidziwa ngati mmaganiza zimenezo? Timaganiza ndithu. Muganiza motani kutsogoloko? Ife timafuna kuti bandi imene choyamba isazathenso izingopitirirabe mpaka nakaku 100 years. Timafuna zimenezo komanso timafuna kuti izakhale yochoka mpaka kalekale. Tikuyandika kumapeto kwa kucheza kwathu ndipereke mwayi kwa Coach Chiwalo kaye poyamba ngati arts director kena kutimaliza ndi band leader amene ndi Paul Subiri. Kumeneko Coach Chiwalo mawu ena aliwonse amene munganene ngati longest serving member wa Hallelujah band komanso ngati munthu amene muli ndi chidwi ndi zinthu zoyimba luso loyimba kuno ku Malawi. Ineyo poyamba ndithokoze anthu ena chifukwa kuyambira pamene ndimabwera mu holo muno 1991 kudzafika lero alipo anthu ena amene ndimaona kuti amene nayo ba Hallelujah band chimodzimodzi sasintha kwina kuli oseme tingapita amatitsatira anthu amenewa pena amandimvetsa chisoni pena omalira kuti chifukwa chani anthu amenewa amatilondola mwanjira imeneyi ndiye zimatilimbitsa mtima ineyo kuti at least mphamvu zanga kayenzeru zanga ndizipereke mama kwa chinyamata amene abwera mu Hallelujah band imene wanene Gertrude kuti ndi cholinga changa kuti olene ntasiya koma sinimafuna kusiya kwanga kudzagwedeza Hallelujah band. Nimafuna kuti ine ndingasiye ndikhale pansi koma bandi yo idzipitirira ndizitha kubwera kudzacheza ndi amene akupitirira kuimba mu Hallelujah band. Inenso khumbo limenelo ndimakhala nalo kwambiri. Chachiwiri ndimene ndafotokozera mucha kuti Amalawi adikirire kuti aone luso lina la chinyamata amene akwaona mbuyo kuno pa album imene kubwera. Mutu wake wa album uyo ndi Inde C Yes. Inde ndi Chichewa, C Italian. English yes. Inde. C. Language yes. Okay. The title track ya album imene tubwera nayo ulendo. Chabwino. Sure. Watu malemba chani apo kumbaya odala tigwirane manja nyimbo za kuira zimenezi apo. Ndithela ukuhlipha uvula ingondo yami alemba alupa pa bolo dira ndicela ukuphumelela ajakaza besungipha awuzalembedwa kusele kwa nyimbo nehlonipho ndeziyani zimenezi Chizulu. Wow. Yeah, sure. Ni nyimbo ndi nyimbo zimenezo zimene mwaizina zimene makapatsira abale kumeneko kuitale koma simuimbako zazi ndicela ukukhala timayimba kumayimbidwa zimene zicha. Zikumayimbidwa ndithu mawanotsiriza ngati bandilita. Zambiri ananena Chiwalo komanso Getu. Ineyo mawanga ndionena kuti ndithokoze kupita kwa Malawi
kuti ineso poyambirira ndinali supporter wa Hallelujah Band, ndinkangoimva Hallelujah Band eya koma mtima unkafunitsitsa nditakhala ndi mwayi ngati umene ndili nawo pano. Bandi inamba 1978 eya ndiye kuti ine nabadwa 1977 ndiye kuti imene mayamba mwinaso nkwenda komwe tisanayamba mukwawa tukwawa pano mukuitsogolera eya so ndichopatsa chidwi ndiye kuchokera nthawi imeneyo mpaka na pano timaona bitikapita mmashomo anthu akuipanga bechani support pabuka mabanda ambiri otchuka anyamata ambiri akupanga koma mpaka na lero Hallelujah Band ikapita ku show anthu akumalowabe kumakalipira. Tithokozeso anzathu amene anadzipereka nthawi imeneyo achina Paul Banda, Charles Neda, achina Chaphuka, Lucius Banda, ena ndi awalapa wa Achiwalo adakalipo komanso azinzanga amene alipo lero kuti tipitirizebe kudzipereka kuti 100 years kunena ija izabweredi komanso ndipezere mwayi onena kuti tatsanzika Malawi limodzi ndinuyo azodiaki motsogozedwa ndinu ajakhaza. Nkhani ndimeneyo ndimetamalizira kucheza ndi mamembala a Hallelujah Band. Tinacheza ndi akuluakulu a band imeneyi amene ali ndi mbiri ya band imeneyi. Awa ndi Paul Subiri amene ndi band leader ndipo wachiwiri wawo ndi Gertrude Naluso komanso Coach Chiwalo amene ndi arts director ndipo iwo asamalumikizana kwambiri ndi band imeneyi komanso ndi membala wa band imeneyi. Taonanso anthu ena amene akutumikira mbandi imeneyi, ena oimba zida, ena ovina, ena oimbanso mawu, luso losiyanasiyana limene lili kutuluka kuno ku Hallelujah Band. Nyimbo yotsiriza ndapita makolo. Oh! Amalume inu tieni mukanditule ine kuli nthiti yangayo ine Nkhoswe ndinuyo tikumaliza choncho tusimasewelana kasi ndapita tikupita atu tikanene tikupita timaliza nyimbo imeneyo ndapita makolo kuimba kwa Hallelujah Band mpulogalamu lero ya Cruise 5. Makolo ine ndikuthokoza mwandilera mwachikondi kufikira lero ndakula zikomo. Kakumbuka dzanali chakumunda kulima mwana iwe timatere kumba nkhokwe timatele kudziona. Makolo ine ndikuthokoza mwandilera mwachikondi kufikira lero ndakula zikomo. Kakumbuka dzanali chakumunda kulima mwana iwe timatere kumba nkhokwe timatele kudziona. Ndapita makolo amalume inu tieni mukanditule ine kuli nthiti yanga ndisawakonda na mbewe mkazi wanga wa chingoni kodi Nkhoswe yanga yatupilanga ndiwo. Ndapita makolo amalume inu tieni mukanditule ine kuli nthiti yanga ndisawakonda na mbewe mkazi wanga wa chingoni kodi Nkhoswe yanga yatupilanga ndiwo. Anzanga ine tundapita madzi otentha ndikukasamba ngapatsidwe chogwada madzi akumwa ndapita ndikudziwa usi ufulu nkutheka kukhala kapolo kodi ndi chiyambi cha moyo wina watsopano. Anzanga ine tundapita madzi otentha ndikukasamba ngapatsidwe chogwada madzi akumwa ndapita
ndikudziwa usi ufulu nkuteka kukhala kapolo kodi ndi chiyambi cha moyo wina watsopano. Everybody sing. Hey. Ndapita makolo amalume inu tiyeni mukanditule ine kuli ntiti yanga ndisawakonda na mbewe kazi wanga wa chingoni kodi ngoswe yanga yatupilanga ndiyo. Ndapita makolo amalume inu tiyeni mukanditule ine kuli ntiti yanga ndisawakonda na mbewe kazi wanga wa chingoni kodi ngoswe yanga yatupilanga ndiyo. Makolo ajakadza inu tiyeni mukanditule ine kuli ntiti yanga ndisawakonda na mbewe kazi wanga wa chingoni kodi ngoswe yanga yatupilanga ndiyo. Everybody sing. Ndapita makolo amalume inu tiyeni mukanditule ine kuli ntiti yanga ndisawakonda na mbewe kazi wanga wa chingoni kodi ngoswe yanga yatupilanga ndiyo. Imeneyo ndi Hallelujah Band kukufikani kuchokera kuno ku Andiamo Campus kuchokera mu chipinda chimene Hallelujah Band imapangira mariheso china chilichonse amaphikira muno pamene pamene pa program yathu ya lero ya Cruise 5 pamene timacheza ndi Hallelujah Band kuchokera kuno ku Baraka. Blantyre City, located in the southeast and central African region, is the oldest urban area, predating cities like Harare, Lusaka, and Johannesburg. The city was founded on 23 October 1876 when Scottish missionaries acquired land from Chief Kapeni, where Blantyre Mission now stands. In 1966, Blantyre was declared a city and is currently the commercial capital of Malawi. Blantyre City spans 250 square kilometers and is home to around 950,000 residents. During the day, the population swells to over 1 million as people migrate from the nearby districts of Cholo and Chiradzuru for work and business. Blantyre has been a major contributor to Malawi's economic growth and development. Blantyre is the oldest urban center in Malawi and was established as a municipality in 1895. In 1897, a British surveyor planned the streets that now define the core of the Blantyre CBD. Limbe Township was founded in 1909, following the establishment of the Limbe railhead connecting Nyasaland to the Indian Ocean. In 1956, the townships of Blantyre and Limbe merged to create the Blantyre Limbe municipality,
which was later renamed the City of Blantyre in 1966. Blantyre has grown into a hub for administration, shopping, and services. The growth of infrastructure has also contributed to the expansion of Blantyre. Queen Elizabeth Central Hospital was constructed between 1954 and 1958, while the Chichiri Stadium was completed around 1955. The growth of Blantyre City can be attributed to recent economic developments such as inner and outer bypass road infrastructure projects, the construction of the Malawi Bureau of Standards building, and expansion programs of the Malawi University of Business Studies and Applied Sciences MUBAS, with the addition of modern buildings. The Blantyre City Central Business District CBD stands out for its charming buildings, unique specialty shops, and pedestrian-friendly sites. Blantyre City boasts several notable buildings, including the Reserve Bank Building, National Bank of Malawi Head Office Building, Amarus Hotel, Delamere Building, Mount Soch Hotel, Development House, Unit House, Chamba Building, Livingstone Towers, Crossroads Hotel, Rouse Hotel, and Gordon Peacock Hotel. Recent architectural projects and renovations have improved Blantyre City's visual appeal. These include the HTD Building, the Malawi Bureau of Standards Building, the Malawi University of Business Studies and Applied Sciences MUBAS expansion programs with new modern buildings, the ICAM Building, General Corner Mosque, and General Corner Shopping Center Building. Blantyre City is facing significant obstacles to its expansion, mainly related to its infrastructure and physical impediments. The main problem lies in the insufficient development of essential infrastructure such as roads, water supply, and electricity. It is crucial to address these limitations to promote the city's sustainable growth. This requires careful planning, increased investment in infrastructure development, and the implementation of effective connectivity solutions to overcome physical barriers. By improving access to vital services, enhancing connectivity, and promoting inclusive and sustainable development, Blantyre can create a favorable environment for future growth and prosperity.
is a special day. The day that we have been waiting for. If you have been making up your mind to join us, you don't need to hesitate because this is beautiful and it is marvelous to watch. And today, somebody is going home with a testimony. I don't know if I'm preaching to a live church. Because your amen is too weak. I'm saying somebody is going home with a testimony. Can I hear a powerful amen? I want to speak to you this morning on the subject that I've entitled Woman, You Are Loosed. Come on! I was expecting a big clap of hands from women. Woman, you are loosed from your feet. Somebody today, I don't know what has been tying you. Come on, am I preaching to right people? Something that has been holding you down. Today, by the anointing that I'm carrying, you are going home totally free. I say you are going home totally free. Woman, you are loose. Hallelujah. Amen. Turn your Bibles. Luke chapter 13, verse number 10 to 13. Luke 13, verse 10. Luke chapter 13, verse number 10 to 13. Verse number 10, Luke chapter 13. Pasabata Yesu ankapusisa msunagogi ina. Ndipo momwemo munali mai amene anali mzimu woyipa umene unamudwalitsa zaka 18. Iye anali wokona msana ndipo samathakweramuka ndipo muno pomwe. Yesu atamuona anamuyitana kutsogolo ndipo anati kwa iye, amayi, mwamasulidwa ku mavuto. Kenaka anasanjika manja ake pa iye ndipo nthawi yomweyo anaongoka nayamika Mulungu. Hallelujah. Amen. May God bless the reading of his word. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu awa. Women are powerful vessels and should not be underrated. Zimayi ndi munthu wamphamvu losakwera achepetsedwe. Only a few are saying amen. Ochepa kukhapulira amen. I'm saying woman is a powerful vessel and should not be underrated. Whether in church, in politics, in society, everywhere, women should not be underrated. Wow. We cannot talk about the coming of our master without mentioning a woman. We cannot talk about his death, his resurrection without mentioning a woman. During the earthly ministry of Jesus, woman did very important things. She played a vital role. But unfortunately, many women are under captivity. They're failing to perform what they were designed or created for. Because they are under oppression. And God gave me a script. God gave me a message. My son, when you go, speak to the women that will come to attend, that they will be loose from every infirmity. I therefore decree and declare, any woman who is attending this conference, you are totally free. I say you are totally free. Can I tell you something? When a woman is free, a man is also free. When a woman is free, a man
also free. The freedom of women is also the freedom of men. You woman, you are loose from infinity. Hallelujah. I said hallelujah. Amen. Devil has done one mistake. By allowing you to be here, that is his mistake. Because after this conference, women of this commission will be marveled to watch. They will be marveled to watch. I therefore decree and declare, as Jesus gave us a commission to go out and preach, you woman, you are going. I see you going. You are going. You are going. You are going. Stand with me. I am going. Come on. The Bible says Jesus was teaching in one of the synagogues. And on that particular service, inside the service, in the midst of the service, Jesus saw a woman. My God, he was teaching in one of the synagogues. As he was teaching, he saw a woman. He was not just a woman, she was a woman with problems. She was a woman with sickness. And her sickness did not start because of weather. Her sickness did not start because of location. Her sickness did not start because of food. Bible says it was under the influence of evil spirits. Michael, so many women and oppression. Can I tell you something? Evil spirits are everywhere. To the poor they are there. To the rich they are there. To the chiefs they are there. When they want to attack a person, they do not sympathize with that person unless you take that person to Jesus. That's when he will be free. And the Bible says, as he was preaching, like I'm doing now, because I'm doing the work of Jesus. Oh, you may not believe me, but I'm doing the work of Jesus. He was teaching the way I'm teaching, and he located a woman. And he spoke away. He said, you woman, you are loose from infinity. I said, you woman, you are loose. What is to be loose? To be loose means to be untied or unchained or disconnected. Somebody who was tied to me. And when the Bible says you are loose, it means you are disconnected. There is something in you that tied you up, and you were failing to go forward. Because according to the scripture, the Bible says this woman tried to rise up, but she fell. This woman tried her efforts to rise up, but she could never rise up. Some of us, we are very surprised. Trying my best. Yes. Running a business. Nothing is working. Not knowing you are tired. As good as you are,
choncho wabwino It is impossible osateka for you to be unmarried while you want to be married. tire panefunika kuti ukwatiwe There is something pali china chake as hard working as you are, mmene muliro olimbikira ntchito mmene mulirimo not to own your own house. osakhala nyumba yanu There is something pali china chake as strong as you are, mmene muliro olimba mphamvu not driving your own car. osawendetsa galimoto yanu Something has tied up. china chake chakumangana Enough is enough. kwakwana kwakwana Ah, you are not hearing me. Enough is enough. Shout with me, enough is enough. kwakwana kwakwana One more time, enough is enough. kwakwana kwakwana Today, you are loose. I said you are loose. I said you are loose. I said you are loose. Wherever you wanted to go, may you go now. Whatever you wanted to do, may you do now. Listen, no matter how powerful a preacher you are, if you are a tired preacher, you'll be preaching even your own children who never understand. Even your own understanding who never understand. Even your own son and daughters who never catch your liberation because you are tired. I came as a prophet of this country, and I preach the way, and I've read the way. I don't care how doubtful you are, and this message is for the doubters. You woman, you are loose. That was Jesus. That was Jesus. I don't know what is putting you under pressure. Because many of us here, we have come, but we are under pressure. Whatever is happening, we have pressure. Yes. How will it work tomorrow? Tomorrow is Monday. What do I do? Pressures everywhere. You are in the bedroom pressure. Dining room pressure. In the kitchen pressure. You are in the church pressure. I decree this hour. You are totally free. I said you are totally free. You are totally free. I want you to shout 3 times I'm free. 1, 2, 3. Hallelujah. The Lord is good. Listen. The Bible says this woman suffered for 18 solid years. But I have a good news. Amen. A problem of 18 years ended in seconds. I'm not waiting anyway. That when Jesus said you are loose, and she stayed for 3 weeks. No sir. Immediately when Jesus made the pronouncement that you are loose, immediately the problem of 18 years ended in seconds. Don't tell me for how long. I'll tell you what Jesus can do. You are not hearing me. Don't tell me the longevity of Pastor. 5 years now. Not married. Pastor. 10 years now. I've not conceived. No sir. I'll tell you what Jesus can do. What Jesus can do. A problem of 18 years entered in seconds. Today
fix all. Immediate fix all. Let it go now. I'm not talking about tomorrow, but I'm saying now. I'm saying now. Shout with me now. It's not about how long. It is about how it will end. Because some of us, you always intimidate pastors. Pastor, this problem 15 years now. I don't care for how many years you have been attacked. Somebody, you are here, you are right here, and you are listening to my voice. Wherever you are, I say immediately let that sickness go. Immediately let that evil spirit go. Let us study. Let us see the condition, the situation of this woman. Number one, the Bible says she suffered for a long time. She suffered for about 18 years. Others have suffered since they were born. They are suffering now, and they are still suffering. Others, their problems are older than their age. This woman suffered for 18 solid years. Number two, she was bent over. There are people in this place. Nothing is straight. A bent over marriage, bent over career, bent over business. Everything is bending over man cannot run faster. That is why some of us, ever since we started, you're building a house, but now it's 10 years. As if you're building Mulanje Mountain. A painting of a situation. And the Bible says this lady, she was bent over. Am I talking to someone? It's a bending over speed. Painting over finances, painting over character. You have a habit that is not straight. You are not even sure of your own. So it's like you are on a sinking way. Listen, those that have been traveling along Kwekwere Road, when they are driving, it's only 30 kilometers per hour. There are such people, when they want to get money, 30 kilometers per hour. They don't cruise. They're looking for 10,000. 30 kilometers per hour. Today, I came with anointing of supernatural speed. Supernatural speed. May you become straight and be on the straight way. But today, I came with good news. I came with good news. What is the good news? You woman, you are yours.
It's now 5 years. The man is just changing dates for wedding. He said this year. And just yesterday, he told you. According to situation. Let's do it in 2063. We should wait for the vision of the government. You know the government is talking about 2063. So you and I, let's wait for 2063. Shout with me. Whatever is putting you down, whatever is limiting you, may you be strength. May you be strength. May you be strength. In the name of Jesus. She was bent over. She was bent over. And can I tell you? Oh my God, what God is telling you about the sickness and the situation. In Isaiah 45, verse number 2. Isaiah 45, verse number 2. Am I preaching to believers? I am a preacher of the word. And this word will set you free. Hallelujah. Amen. This word I'm preaching to you will set you free. Somebody under my voice. As I'm speaking now, something is happening where you are sitting. Something is happening. You were bent over, but I see you little by little. You are becoming straight. So that when I finish preaching, you'll be totally straight. Ukapesa kumata nyamukasa ntali ya kuti yayi saongoka ku women's conference. Hausa na neba sanga suongoka le tumiki unafunika uongoka. Amen. Isaiah 45, verse number 2. Come on. Inenitenda patsogolo pako. Ndikusalaza mapiri. Nditsapenya zitsako za nguwa. Ndikuchola mpiringidzo yachitsulo. Hallelujah. Amen. I will go before you. Inenitsapenya patsogolo pako. And the Bible says, I will make straight the crooked ways. Nditsapanga zonse zokula kota kuti zikale zongoka. I will make straight crooked behavior. Ndikukakhalire konse kokora kora tsakaongola. Amen. And who can you kiss? Amen. Chifukwa chakalilo kota. Amen. Uti kulowa nyumba antu kwemba kupakira akatundu pamwe. Amen. Oh yes. I will make straight. Nitaongola. Crooked ways. Njira zonse zokora The Bible says, I God. Ine Mulungu. I Jehovah. Ine Jehova. Will go before you. Ndisapira patsogolo pako. I will go before you. Ndisapira patsogolo pako. So that if there is a crooked way, kuti ngati pali njira yokora kota. Ineyo. Will make it straight. Nditsaipanga ikhale yongoka. Ineyo. Will make it straight. Nditsaipanga yongoka. And when I make it straight, you'll be cruising on the highway. You'll be cruising on the highway. Somebody here, God is putting you on the highway. You're not hearing me. Somebody here, God is putting you on the highway. On the highway. He's putting our ministry, our church, on the highway. On the highway. Women. God is putting you on the highway. Whatever you want, get it. Whatever you want to reach it. Wherever you want to go, arrive in a good time. I came with anointing today. I came with
I declare and declare, whoever overtook you today, you are carrying anointing, but you will overtake anyone. I say you will overtake anyone. May you overtake. May you overtake. May you overtake. Overtake. Shout with me, overtake. One more time, overtake. Listen, God is saying, those that are attending this conference, they are catching anointing of overtaking. Don't worry. Who started before you? Don't worry. Because from now, those who started before you will overtake. I say you will overtake. Can I speak to pastors of this church? God is anointing you to overtake anyone. God is anointing us to overtake anyone. Receive overtaking anointing. I see somebody succeeding. I'm not always under pressure. No. I love the spirit I'm carrying. 10 people can overtake me. 20 can overtake me. But when this spirit rides on me, when it comes on me, on your marks, stay and go. So those who started this, somebody say, Pastor, 15 years. No child. And my younger sister got married last year. But now, and listen, God will give you triplets. That you overtake. You talk with God, but I have declared. Hallelujah. Amen. She was bent over. Bending over is a spirit of delay. She endured fruitless labor. She tried, but she failed. She suffered a fruitless labor. Why I'm saying this? I've read it in the scripture. Bible says she tried to rise herself up, but she failed. She tried her effort. Sometimes if you're a pastor like me, morning devotion, midday prayer, trying your best so that ministry can grow. The fruitless labor. The more you are trying, the more you are frustrated. Prayer and fasting. Nothing is like fruitless labor. Fruitless labor. I came to tell you that I say God of rewards. God of rewards. The one who remembers the good things that you have been doing. And in this service, God is rewarding special people for the good things that you have done to people. May God reward you. May God remember you. May God reward you in the name of Jesus. Can I tell you something? Sometimes you can try to please people, but they'll never remember you. But Almighty God, when you do something, He put it in the book of remembrance, like He did with Mordecai. When He did good, nobody remembered until the king had a sleepless night, and he said, what has been done
to Mordecai. Said nothing. Listen. Mordecai must remember. Somebody here. God is opening up a book in 2024 to remember you. What you have been doing for the people. What you have been doing for the community. What you have been doing for the church. Delay is not denied. No, sir. It may be that God is doing something behind the scenes, but we may not know. Can I tell you something? If I was a pastor to Joseph, and he comes to me to say, Pastor, I am being rejected by my own parents and brothers. Without liberation, I could cast that evil spirit without knowing that this denial is a process to promotion. Listen, some of the things you are casting out are process to your promotion. Come on, let me say it again. Some of these you call rejection are not rejection. When God arrives, nobody should say it's because of me. It's because of me. You never fail in the name of Jesus. I said you will never fail. Shout with me, I will never fail. She tried. And I said, she tried. And I said, but she failed. Somebody, you have been trying. Same form too. Same JC omweyo. Pana kumane boho. Aumalirona ngoli. Zina nimera jasiriona so. Amen. Oh yeah. Chifaki obwereza bwereza. Same form follow omweyo. 6 times. Today. I don't know if we have candidates here. You will never fail in the name of Jesus. I said you will never fail in the name of Jesus. Hallelujah. Now, let us see positive conditions done by this woman. What did she do for her to be loose? Come on, listen. Number 1, she remained in the house of God despite her condition. She never changed. This problem has been here at Fountain for 18 years. Let me change a pastor. No, sir. She remained in the church with the bending over her back. She was listening to the pastor. Daughters of Zion. They are daughters of the church. You are not daughters of the party, daughters of the weddings. No, sir. You are daughters of Zion. You must be in the church. Despite your condition. Married or not married. Working or not working. Sickness or not sickness. Amen. Unfortunately these days, when you pray for someone, he will give you hours. People are doing premier bet with God. I've done this. I need this. It will never happen that way. It will never happen. You do, God will never do. But that does not mean He has forgotten you. Remain in the church. Keep on being faithful. The Bible says Jesus saw her. Where? In the market.
mchalichi. Yesu anamwona yeye. Spoke to her. Anamwambia where? Kuti. Remain in the church. Karibu ni mchalichi. Am I speaking to a certain woman here? This white, whether you call it blouses or what, and the blue skirts, they are not suitable for weddings. Move around. Uniform must be dressed at church. Amen. Oh yes. She remained in church. I'm believing God that we have seen you today. We have Christians who goes to off season like Super League. English Premier League. They will be active in June. But in February, off season. Speak God. Can I speak to you, church? Don't be like a football league. Listen, I speak for God. And God does whatever I say. Whatever I say, God does it. Can I say something? You are loose in the name of Jesus. I said you are loose in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. I said hallelujah. Amen. Can I tell you something? At 18 years, I can imagine that enagama muzali ngatoka misana nokola. Amen. Amangosunta kukala mu mubasa. Awandipo ndangali muti. Amen. Katama nena yuyo kulibe sana wokota. Wano ndo straight mkumabu nena nibe. Leo kale ni sana wokota kasa munene. Amen. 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 Ndato sana wakale uko wali sana wokota. I'm coming again on Sunday. Where I'm from. But you, come on. I will never go there. Sana kula bina mina. Amen. Iwe antumara kula na wili ya vile sana kula bina. Antumara kula pa kulu bina tili. Amen. You need us from our branches. You know, as we have a branch. Don't have lame excuse. These days, don't see that pastor very well. See him well. Put on your glasses. See him well. And that pastor is preaching here. Like, no. I don't see. So you want me to struggle every day? I'll never struggle here. God has put me on his springboard. And we are climbing up ladders. Fountain is going up the ladder. We are going up the ladder. In the name of Jesus. Come on. Hallelujah. Amen. She stayed in church. Hallelujah. Amen. She waited for her appointed time. Her appointed time. She waited for it. Whether things are not okay, I will wait for my appointed time. When others are succeeding, I will wait for my appointed time. Number two, she had a hope for a better tomorrow. Can I speak to you and to the nation? There is hope that Malawi will be okay. There is hope that this country things will be better. Listen, we are the fountain of hope, and we preach hope. That's why I surely know that very soon there is hope for you. The Bible says in Job chapter 14 and verse number 7, it says
There is hope that you will sprout again. It is sprout again. You may not have money now. You may not have money now. But there is hope. Tell your neighbor, neighbor. There is hope. And that's why the reason she remained in the church. There is hope. Can I tell you something? Next year, time like this, you'll never be like that. You will never be like that. I see you rising. Some people doesn't need rising. Let me speak to the women. Next year, time like this, I see you rising. I see you on top. In the name of Jesus. Hallelujah. Come on. She had her. There is hope. The company that you want to run, there is hope. The place that you want to go, don't be intimidated by the price of sugar. There is hope. Amen. I was in another neighbor. Because we are living in the times whereby things are very tough. And as a church, we must speak hope. We should not intimidate you. We don't know where we are going. This one, no, sir. I will never tell you that. But I will tell you that there is hope. That there is hope. When the tree is cut off, there is hope. That you to sprout again. Somebody you were completely cut off and forgotten. There is hope. There is hope. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I said hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Number 3. What this woman did, she obeyed, she aligned herself with the word of Jesus, or with the instruction. How? More time. The Bible says this woman had a bending over spirit. Not reading anywhere. Where the Bible says, then Jesus grab her to be straight. No, sir. Jesus. Yes, said, you are loosed from infirmity. What this woman did, she tried. Amen. Oh yes. So yes, sir. Pastors, when I say you are rising, try to rise. Walk with your wife. You must walk with your wife. Shoulder to shoulder. Tell Mama Prophetess that Mama, this is how God has given us. Listen. You must obey the voice of God. You woman, you are loosed. We will see it later, but we know Jesus laid hands, of course. But she tried. Sometimes God can just give you instruction. He said to the woman, to the man, on the pool of Bethesda, he said, rise up, pick up your mat,
Nemuna pesa yako. And go. Ndeyenda. Jesus did not say, Yesu sana nene kuti, I will try Ndiyesera to carry this much on your behalf. Kunyamula pesa yako imalomo I've yako. been there for a long time. Wakalitsa I'm pamene. feeling sorry for you. Ndikufera chisoni. Jesus just say, Yesu anango. rise up, Zuka. walk. Yenda. And this man tried to rise. Anayesera zikuesera. Anaona mwendo mkobo. Wateka. We know. Watekanso. Tayangane na neba. Demo out na neba. Aneba. Tamaa isilani sina. Tamaa isilani sina. Hallelujah. Amen. You want to be a powerful preacher. Mufuna mukemula iko mpamvu. Try. Mutesera. Wherever you go in the garden, in the field, Mukira kumunda. and you begin to preach to men. Kwamba kulabulira chimanga. You people. Anthu inu. People from Malawi. Anthu inu Malawi. People from Malawi. Anthu Malawi. There is a hope. Pali chebeke. Where you are speaking to men. And God will turn that men into the multitude of people. He said, for me, I don't care the number of people in the church. Whether I see chairs, I regard those chairs as people. I said, yes, because I'm trying. Try to run a business. Yes, it's a business. Amen. Yes, sir. So this is in Kateka. So we are going to celebrate with Songkano. Amen. We are going to Songkano. We will never be able to see the Kateka. Jimaganeka fuso ikayoti kuyambira liti mpaka na liti. Amen. Ngati linali malire pa 25 ndi kumvetse sana. Koma kuyambira 26 April masiku onse amoyo wanu mukayesera kati kazi teka. Amen. We need to try. Hallelujah. Amen. And we need to obey the instruction. Now the process now as we are finishing. The process of her healing. Was she loose? Number one. Jesus saw her. Anamuona. And this kind of sin is not what you know. It was a sin with compassion. Yes, we may be men here, but God can specifically see somebody. And I am assured that God has seen you. God has seen a woman from Sariba. God has seen a woman from Chile. God has seen a woman from area 23. God has seen a woman. The Bible says Jesus saw her. And when he saw her, he felt compassion. And thereafter, breakthrough. Oh God. The Bible says, I have seen the affliction of my people. When Jesus saw the struggling, when God saw the struggling, when God saw the struggling, he came down. He does not come down without seeing. Today, he has seen you. Today, oh my God, my God, my God, he has seen you. Today in this service, he has seen you. Alimu wakakuona. Sama kuona ngatamkola. Ananga zakona. Nothing, but when God sees you, you begin to plan for you. And when Jesus saw this woman, he saw an infirmity. He said, no, I cannot go. I cannot finish my preaching. Listen to who listen to yakunduza kuti lero saa seka sokano. Amen. Inuwe muda kalichocho. Amen. Apia kuti siti ngawe luke cho. Oh yes. Hallelujah. Amen. But I'm believing
Anakupa Mungu. That the message I'm preaching to you Teko nani kurupe ndugu kutumikira nini? will make you straight. Upanga neno Mungu. The Bible says Jesus Yesu saw her. anamwona yeye. He has seen you, pastor. Wakona anabusi. He has seen you, elders. Akona anakula kule. He has seen you. Wakona. He has seen you. Wakona. And he has counted. Lewa tika. He has counted. Watika. Listen. Tabetera. No matter how crowd we are. Kabla crowd yote kama mtu wanje. We are over 7 billion people in this world. Antu kwa 7 billion mtu kama Mungu. But God knows your heart. Kwa Mungu ama tuwa ni moyo. He knows your address. Ama tuwa kwenye Mungu atokea. He knows your geographical area. Ama tuwa kwenye Mungu makala. He has your GPS. Yeye alinayo kwenye Mungu makala. He can locate you. Hapo sio kuendelana. Au sina ngoma simu ngapi pase mapo hapa. Simu ngapi pase mapo hapa. He knows even the number of your hair. Ama tiwenge kare mulingo titirano. Already that total 5 he knows. Amen. Today God has seen fountain. God has seen fountain. And he has come down to rise us up. In the name of Jesus. Jesus. Yes. Saw her. Anamwona yeye. And when he saw her, let's see what next. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I said hallelujah. Amen. But before that, you can write this down. Exodus chapter 3 verse 7 to 8. Exodus 3 verse 7 to 8. We're not reading, but let's read 2 Chronicles chapter 16 verse number 9. Tulenge 2:16 verse number 9. Verse ya 9. 2 Chronicles chapter 16 verse number 9. 2:16 verse ya 9. Verse number 9. Pakuti Yehova amayangana ukudi ukubetiko lonse lapha. Kuti alipikitse iyo amene mitima yao aipeleka kwa chonto kwa iye. Yehova amayangana kutiko. Ukundi kuyangana ndani. Katiko la pansi. Kufuna ndani. Kuti alipikitse iyo amene mitima yao aipeleka kwa chonto kwa iye. His eyes are to and fro. Maso yake alimufundiru. Where is he? Kuli alipati. Where is he staying? Amakala pa. Today God assured me that on the final day I will be with you, because I was looking around and I have seen someone who will come to attend the service, and I am ready to rearrange the life of that person. I'm speaking as a prophet. I'm preaching as a prophet. God has seen you that you are not working. He has seen you that you need a job. He has seen you. You need the fruit of the Lord. He has seen you that you need capital. He has seen fountain that we need door frames. God is saying, I'll do it before June. Because I've seen and how I came down to see myself. Ilu antena mugatuma utenga filisola mika. Amen. Amwe aoneoka. Amen. Ati mate mukatonere no ama mwera nutaone na pesa. Lero abele. Amen. Abuja. Kwa watu kuja mufutikira. Lero ambe no. I'm not even sending an angel. No, I'm not sending an angel. Me, myself, I have come down. I have come down. And the reason I've come down, I have seen. No. That somebody surviving on the medication. The father says in the house, he is swallowing every tablet. And God is telling me that he has seen. And today, you are receiving an immediate healing in the name of Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. Amen. The Lord is good. And all the time. The Lord is good. Now when Jesus saw her, he issued a declaration. He made a pronouncement. The Bible says Jesus saw her and
Kena He said, ananena woman, zimani you are lost. wamasulira. There is power Muli mpamvu in the word of God. mawu. In his voice, Mawu wake there is power. muli mpamvu. Can I tell you something? Nitakusanena chake. Whatever you see Kile chosema kukiona was created on the platform of declaration. Chinalengedwa pa mawu. When you see a mountain, mukona pili, God said. Mulungu ananena. When you see a river, mukona mtsinje, God said. Mulungu ananena. When you see a man and a woman, mukona mzimayi n'eziba, God said. Mulungu ananena. Can I tell you something? Ndikusanena chake. That means Ndikusanena kuti I can also say, ndikusanena kunena let there be a house. pakale nyumba. If he said it, ngati ananena I can say it. ndikusanena kunenanso. I can also say, ndikusanena kuti let this business arise. business itsuke. He issued a decree. He said, anena kuti you woman, iwe zimayi, you woman, iwe zimayi you are loose. wamasulira. You woman, iwe zimayi you are loose. wamasulira. Whatever you see, chosema muchiona, all the creation you see, chosema mukuchiona chilengedwe chonsechi declarations. chinakhasikitsidwa. Today, lero lino I declare to you, ndilembeza kwa inu you get whatever you're looking for. pezele chosema muchifuna. Are you looking for job? mufuna ntchito, Are you looking for business? mufuna business, Marital stability. mukhazikika m'banja. I said, ndinena kuti let there be a husband. pakhale mamuna. You know, the Bible says, Bible ikuti when God created Adam, pene Yesu Kristo Mulungu analenga Adamu, he said, anena kuti it is not good siko bwino for a man kuti munthu to be alone. akhaleke. And when he said, Ndanena choncho he created a woman. analenga mzimayi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Something that is not good, Chimene chabwino may God turn it into good. Mulungu achisandulize kukhala chabwino. In the name of Jesus, Dzina la he Yesu issued a declaration. analengeza, He made a pronouncement. analengeza. Today, Lero lino let me declare, ndilengeze let there be healing. pakhale machiritso, Let there be healing. pakhale machiritso. I speak now. Ndikulankhula tsopano. Any sickness, Nthenda iliyonse with name or without name, yopanda dzina kayatsi let it come out now. ituluke tsopano. Are you not hearing me? Look at me. Look at me. Any sickness. Nthenda iliyonse, Come on, come on, come on, come on. Any sickness nthenda iliyonse that is defying medication imene ikufunika mankhwala right now. tsopano lino. Cancer, tuberculosis, TB, HIV, asthma. I decree and I declare, let it come out now. Ituluke tsopano mu dzina la Yesu. Hallelujah. Amen. Let's finish. Tumalize. When he made the declaration, Pone analengeza, he laid hands. anasanjika manja. And the Bible says, Bible ikuti he laid hands, anasanjika manja, not a hand, osati dzanja, as a sign of seriousness. kusanga kuti chindunji. To say, Kunena kuti I am putting a signature ine ndikusayinira that this sickness kuti nthenda iyi is completely and permanently healed. yatheratu kwathunthu. Laying of two hands Kusanjika manja awiri was a sign of seriousness. kunena chindunji. That Jesus, Kuti Yesu what I'm removing now, chali kuchotsa will tsopano never come back. sizabweranso. Do you know there are people, muchapalancho they are free when they don't have money. iwo ama masuku akhulira ndi ndalama, When they get money, akangopesa ndalama sickness all over them. nthenda zimamba zabweranso. Kudogo kanova, ikamwona salary. Ndi maana hii. But today, Kama lero lino the Bible says, Bible ikuti in Nahum chapter 1 verse number 9, naho mu 1:9 the affliction kutonozika will never rise Sukatsukanso. for the second time. kwatikena The struggle, kuvutika the challenge will never struggle. sizabweranso. So can I tell you something? Ndikusena chake You have suffered enough. mavutika kwa kwana. Ena sana vutike. Waka vile mafutika. Mafutika bokwanira. Amen. Aho vile sana kusomele sana na aleke. Amen. Kama inuye ndio kuti mafutika botani. Bokwanira. Ana nakala na Yesu ni muri ndi distinction. Amen. Hey.
Bila kucha unamuda kalibepo. Suda ntawe mkazi yo mamuna ya suda ntawe. He laid both hands. Anasanjika manja onse. He laid both hands. Anasanjika manja onse. I decree this hour. Ndiwende zolali. Whether devil likes it or not. Kawiba kufuna kasa kufuna. That sickness. Pende mene. That struggle. Kufurika kumene. That challenge. Kufura mene. Is coming out in the name of Jesus. Yesu. Anything that is not okay in your life. Sejo semesikiri bwino moyo wanu. We command it now. Tuchira mulira chopama. Let there be freedom. Lake Malawi is an African Great Lake located between Malawi, Mozambique, and Tanzania. It is the third largest lake in Africa and the 9th largest in the world, covering about 29,600 square kilometers. The lake is part of the East African Rift System, known for its stunning natural beauty and diverse aquatic life. Lake Malawi stretches approximately 580 kilometers from north to south and has an average width of about 75 kilometers. The lake lies within the West Rift Valley, bordered by Malawi to the east, Mozambique to the west, and Tanzania to the north. Lake Malawi has a maximum depth of around 706 meters, making it one of the deepest lakes in the world. The average depth is approximately 292 meters. The total volume of water in the lake is estimated to be around 8,400 cubic kilometers. Lake Malawi is renowned for its incredible biodiversity, particularly its unique fish species. It is home to over 1,000 fish species, the majority being cichlids. Many of these fish species are endemic to the lake, meaning they are found nowhere else in the world. The lake's rich ecosystem also supports a variety of other aquatic life and waterbeds. Lake Malawi is a popular tourist destination due to its attractive landscapes, crystal clear waters, and recreational opportunities.
Visitors can engage in various activities such as scuba diving, kayaking, sailing, and fishing. The lakeshore also offers beautiful sandy beaches, perfect for relaxation and sunbathing. The lakeshore towns and villages provide a glimpse into the local cultures and traditions of the people living around the lake. The lake plays a significant role in the economy of Malawi. Fishing is a vital economic activity, providing livelihoods for numerous communities. The lake's fish stocks are crucial for local consumption and export. Additionally, tourism and related industries contribute to the economic development of Malawi. Lake Malawi is a stunning natural wonder, combining breathtaking scenery with unique biodiversity. Its ecological significance and the livelihood it provides to local communities make it an essential and cherished resource in Malawi. Off the eastern shore of Lake Malawi is an island called Likoma. Likoma Island is a small piece of Malawian territory in Mozambican waters. Likoma's primary claim to fame is its magnificent St. Peter's Cathedral, located less than 500 meters inland from the ferry terminal. The cathedral is the principal church of the Anglican Diocese of Northern Malawi, and it matches the size of Winchester Cathedral in the UK. Construction works on this extraordinary ambitious construction project began in 1903, when the mission was fortunate to have a trained architect on its staff. The stone of the cathedral was laid by Bishop Gerard Trower, and the cathedral was completed by Bishop Thomas Fisher in 1911. Native granite was used in the cathedral's construction. Soil from Jerusalem was placed under the high altar. St. Peter's Cathedral is said to be the third largest cathedral in Central Africa. Likoma Island is home to one of Malawi's top luxury lodges, Kayamawa. Kayamawa is a stunning MAT award-winning, responsibly and sustainably run property and one of the best beach lodges in Africa. All manner of lake activities is on offer, and for most people, Kayamawa is reason enough to visit Likoma Island.
access to Likoma is currently by boat or aircraft. The airstrip has been upgraded in recent years, though most visitors still arrive courtesy of the vulnerable MV Ilala ferry. papita zaka 30 pamene dziko lathu linachoka mu ulamuliro wa chipani chimodzi kubwera ku ulamuliro wa zipani zambiri, ndipo lero tili pano pa area 30 pomwe tifuna ticheze ndi amalawi osiyanasiyana kuti kodi akuona ngati dziko lathu lapindula banje ndi ulamuliro wa zipani zambirize. Ine zinanga ndiluchafula ndipo iyi ndi Word on the Street. Takhani pomwepo pomwe tikhali kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Apano pati ukwanisa zaka 30 kuchoka mu chipani chimodzi kubwera ku zipani zambiri. Mwina mukuona ngati dziko tikupindula nazo motani? Mukuona kwanga mbala ikulu manabe kuti siti kupindula kwakukulu chifukwa cha mikangano imene makhalapo pakati pa anthu azipani. Fati kaonetsetsa palibe kusintha kwenikweni, anthu ake ndi omwe koma kusintha mawanga. Ndipo chifukwa cha chimene yoyo malomotero zipanga focus pa nkhani zoti zikhoza kuti tipindulira ngati dziko, timakhala busy pa zinthu zopindulira ife tokha. Chimwene peta kubwera 2025 tikubwera so zisankho, mwina amalawi anzanu mutha kuwalangisa morani pa nkhani ya zisankho zimene zikubwera. Tikhozongonabe kuti mwina mwake ngati kuli kothekera tingoyang'anabe patsogolo amene abwerako kale ndi amene angathe kubwera kuti kodi mu mfundo zawo amene amaoneka kuti akumatha kugwirako pa mfundo zimene anatipatsa ngati mbuyomo ndi ati. Ndipo kwa anthu amene akuonetsanso kuti akhoza tipindulira kutsogolo kuno angakhale ati. Pa chifukwa tikatero mwina mwake dziko lathu lidzasintha ndipo tikhoza simbalo koma. Lapereka ni moni kwanzanu komanso achibale. Ndipereka moni kwa anzanga onse amene ndinaphunzira nawo pa Bwaira Secondary School kuti ndimakumbukirabe ngati kuli kothekera azithaso ndikumbukira. Ndi anzanga onse amene mapanga nawo business ya
Ineyo mbali yanga ndiona kuti dziko likupindulako koma kwa zochepa choncho. Mwina mutamba kutifotokozerako kuti kumbali yopindula ikupindula motani kwenikweni? Tiona kuti mbali ya uchoka kwa chipani chimodzi kubwera zipani zambiri ziri kuchitika, komanso tikuona anthu amapikisana mipando chifukwa choti pali competition yayikulu. Aliyense amatha kuti achite zimene zothekera kuti anthu amene afuna kuti akaona fundo zakezo zithe kuwapindulira, ndiye kubwera kwa zipani zambirizo tiona kuti zikupindula ndithu. Mwina kumbali ya komwe iniyo mukuona ngati sitikupindula mwina ndi mbali yanji? Nkhani yayikulu yomwe sitikupindula panopa ndi kukwera kwa zinthu mtengo, komanso zimene amatulonjeza azitsogoleri athu ngati kuti akamapanga kampeni tidzakupangeni zakuti zambiri satha kuchitayi zomwe anthu ambiri amathaurani kumadandaula. Ndi zimene anthu ambiri zimene sitikupindula ndi zimene zozo ifa amatinamiza nthawi zambiri azitsogoleriwo, koma ife timakhulupirira mwa iwo kuti namene akuyendetsa dziko ndiye timatha kuyika chikhulupiriro chathu yonse pa iwowo kuti mwina mwake zisintha zinthu. Ndiye kwa nthawi yochepa ndimene amatha kupanga zinthu zija kwina akubasa amakhaura atayilira. Ndiye timapempha kuti mwina mwake atamakwaniritsa zimene amatilonjeza tikamarani akamapanga kampeni kapena akamalonjeza. Pamene tikukonzekera zisankho za 2025 mwina Malawi anzanu mutha kuwalangiza motani? Ineyo mbali yanga ndikhoza kuwalangiza kuti kumatha kuchitika zinthu zosiyanasiyana, anthu amaphana, anthu amarani, tikungofuna kulolerana pamene kubwera zisankho zimenezi kuti zakhale zabata ndi mtendere, kuti pamakhala wina komanso opambana. Ndiye tikuyenera kudzavomereza pa zisankho zimenezi zotsatira kuti zidzakhala bwanji. Ndiye komanso nthawi inoyi tikuyenera kukhala anthu atcheru pamene kampeni yayambika. Tapereka nimoni kwanzanu komanso achibale? Moni ndikupereka kwa ananga Austin Eletsani komanso Lemison Eletsani ndi anzanga osamene timatha kupanga nawo ntchito yakabaza pano pa area fete. Palibe chimene tikupindulayi chifukwa ine sindichiona chopindula. Mwina makamaka mngati simukuona china chilichonse chopindulitsa mufuna mutanthauze chani? Ine ndifuna kutanthauza kuti zimene adaruza nthawi imeneyoyo kufika napano palibe chimene chidasintha, ndipo chifukwa cha chimenecho palibe chopindula. Mwina mutha kungotifotokozerako pang'ono pa zinthu zomwe mukuona ngati kuti tinawuzidwa kuti tizapangiridwa ichi koma sizinachitike? Ine ndikuti ndikaona chimanga nchokwera, komanso sopo ngokwera, shuga amene ngokwera, ndiyeno palibe chimene ndinganene kuti chili nchochipa chifukwa chilichonse nchokwera. Lero shuga tikugula 4,500 ndikuti palibe chimene chopindula. Mwina tikubwera 2025 yomwe tikubweranso zisankho zina, mwina Amalawi anzanu mutha kuwalangiza zotani? Ine chimene ndingalangize nchonena kuti poti pano palese ngomaona yekha kuti kodi ndichite chani choti chinthu chikhale bwino, pano palese ngoona yekha. Chabwino, tapereka nimoni kwanzanu komanso achibale? Ine ndikupereka moni kwa nibanga maifero, ndikupereka moni kwa nibanga makhumbo, ndikupereka moni kwa nibanga masera, ndikupereka somoni kwa munanga. Kwambiri mmene tikupindula dziko linolo, kwambiri palibe chimene tikupindula, mamaka amene akupindula ndi anthu okhaokhawo amene ndiochita kale bwino, koma ngati kwa anthu ife amene tili osauka palibe chimene tingamanene kuti tikupindula chifukwa kwambiri chifukwa chogwetsa kwacha ndi mmene zikutipanga afekiti kwambiri anthu amene tilibe ndalama. Mwina mongosanthula kwa anthu amene akutimvera pano pa kwenikweni mukati mwina sizili bwino mukutanthauza zinthu zake monga chani? Choyambirira kwambiri takuna kwambiri kwa zitsogoleri athu, azitsogoleri athu sakutikonda. Tikana kuti sizili bwino ananena kuti fertilizer tizagula pa mtengo wa 4,500 koma zatembenuka panopa muloma fertilizer uja tikugula paketi ya sugar 4,500. Ndi imagine lero kuti 4,500 munthu oti ali kumudzi akaitenga kuti bwana ife ndi anthu othamanga panopa kuti mwina mwake tikhotima pesa ziwiri zitatu tikapita pamene popo tipeza kukena kake 4,500 tikuzokwanisa kugula sugar, koma nanga munthu amene ali kumudzi angatenge kuti na imeneyo panopa tikatengetse thumba la fertilizer panopa 95,000
tikagule ukanengo kujako kodi ife chabwera kuthamangathamanga tikhozoyipeza mwina mosavuta kumananga munthu amene ali kumudzi akatenga kuti ndi kwambiri atsogoleri athu sakuganiza kwambiri za anthu amene ali kumudzi akungoona kuti kodi ife titani koma kwambiri akadaganiza anthu amene amakhala kumudzi kuti ndalama imene angakwanisa kuipeza ndithutu. Chimwene tapereka ni moni kwa nzanu komanso achibale. Ineyo ndikupereka moni kwa nzanga amene ndaphunzira nawo limodzi pa Kamuzu Palace ku State House. Ndikupereka so moni kwa nzanga onse amene timapanga nawo kabaza pano pa Area 30. Dziko lapindula kwambiri pachifukwa chakuti nthawi imene mwina kudali ulamuliro umodzi anthu ambiri mwina maufulu amatha kuphwanyiridwa itini pano pamene kuli zipani zambiri anthu amatha kumasuka akhala ndi maganizo osiyanasiyanabe koma maganizo ako amatha kugwira ntchito potengera kuti nanga si pano pa ulamuliro khanga kuti tili mu dipani muje mu democracy ndali esa amatha kumasuka ndithu kalankhulidwe kachitidwe ka zinthu zimene sopena pake zikho kuti zitachita bwinobe ndithu. Mene tikuyandikira chaka cha 2025 kubwera zisankho zina mwina Malawi anzanu mthawalangiza zotani pakali pano pamene tikuyandikira ku zisankho zimene zikubwerazi Malawi anzanga ndikhoza kuwalangiza kuti kumachitika zinthu zosiyanasiyana sibwino kunazo timwe makandala zitigwiritsa ntchito ku zinthu zolakwika zimene zije zimakhala zolakwika chifukwa sinanga to safe ndifa Malawi and president amene akubwerayo olotera khazo ndi fosiyana zipandi kapena zipembedzo chani koma no president amene adzakhala mmodzi president yo ndizika dziko lino tena abe kupereka ulemu kusagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale zimene zithu zinthu zomanga dziko lino ndithu. Chimwene tapereka ni moni kwa nzanu komanso achibale. Okay, ine ndikupereka moni kwa mzanga Kamwendo Patterson Banda, Vincent Banda komanso Chawa Marcin. Pano mene tukwanisa zaka 30 kuchoka mu chipani chimodzi kubwera ku zipani zambiri mwina inu mukuona ngati dziko tapindula nazo morani? Kumbali ngati ya matipate chifukwa chona kuti kunena zona kupanga zinthu mwa zinthu zino mafuneka kuti ukhala ndi ufulu koma matipate ali bwinobwino koma kumbali yakuyenda dziko panopa dziko sili kuyenda bwino ndithu mwina mungati sili kuyenda bwino mufuna muthandauze morani? Ndikati dziko sili kuyenda bwino nthawi zonse timazona kuti dziko ngati lili kuyenda bwino ndi nkhani ya zachuma so nkhani ya zachuma panopa sili bwino makamaka kugwa kwacha yathu panopa sili bwino ngakhale munthu utali mambewu bwanji koma zioneka kuti phindu lenene sili kuoneka zimene zioneka kuti ku nkhani ya sogolo pasili kuoneka bwino ndithu madam. Mwina amene tikubwera zisankho chaka cha 2025 Amalawi anzanu amene akutionera pano pa mthawalangiza zorani? Ngati Amalawi anzanga chimene ningathene kuwalangiza ndichonera kuti nthawi zambiri zona kuti zikachitika zinthu zina umatengerapo phunziro so apapa kokavota ali nsamapita kwekha amene kuonera kuti chochita ali nsakachizwa kumene kuja malinga nimene zinthu zayendera padakali panopa ndithu madam. Chimwene tapereka ni moni kwa nzanu komanso achibale. Ine ndikupereka moni kwa nzanga maina awo monga ngati Abanda amene mapanga nawo business pa Area 30 pa Petroda pano komanso ndiye onse amene amandiziwa mulilongwe gift. Mmene tikukwanisa zaka 30 tutili kuchoka mu ulamuliro wa chipani chimodzi kubwera ku zipani zambirimbiri mwina inu mukuona ngati dziko tapindula nazo morani? Tapindula ngati kwa ife oti wasapeza bwino tupindula bemanga utenga ndi anthu ochita bwino tupindula kumbali athu fa ngati zinayi pa ntchito kale poyamba salary zinazotsika kwambiri moyo ova ngati imagadi anali pa mtengo mwina 40,000 papano pagada kulanda almost 90,000 100,000 ndiye tusiyanisabe pakati pa thaya kali ni panopa. Mwina amene tikuyandikira zisankho za 2025 Amalawi anzanu mutha kuwauza zorani? Ndikuwalimbikitsa kuti aliyense akayenera akavote kuti asankhe ku president amene ali kumtima kwake kusiyana kuti mwina adzingoyankhula zinthu zoti sizingathandiza fa munthu yankhula yabe sizingathandiza koma munthu ukavota pamene mavota akhoza chepa. Chabwino tapereka ni moni kwa nzanu komanso achibale. Ndikupereka moni poyamba mayanga bambo anga akunchinji Mr. and Mrs. Chilwa kumudzi wa Chisasa komanso azenga onse amene maendano kabaza pano Petroda komanso mkazi wanga ndi ananga Blessings and Beston Chilwa. Dingo kumvetsetsana inde
tinkamvetsetsana ija inali true love tinkakondana zatsogolola tuzidali manja mwake mwa mulungu koma yemwe adanena palibe chosata sadaname zonse zimata zimawawa palibe chambuya moyo danisiyo moyo dakwatiwa inezidandiwa wakoma ululumata pakapita nthawi ine mabala achira moyo dandisiya komabe ululumata moyo goes on mabala achira palibe chambuya papita nthawi ine moyo dandisiya moyo dakwatiwa atapita moyo nalo dziko lidandikulira kupweteka nkumangopirira kupirira pakulu ukumwetulira kumbali uku sisima ukulira maganizo kukumbukira momwe chikondi chinkakomera simomwe mtima wako naonso umawawira kutopa ndikulira maso kufira kufuna kudzimamirira kumahai hai zonse zimata chimwene wanga palibe chosata nje mwali wanga zima wawako mabe ululumata papita nthawi komabe mabala achira ine moyo yadandisiya komabe ululumata ndipo mabala achira moyo danisiya moyo dakwatiwa palibe chosata ndipo palibe chambuya olondalama imata iwe kukhala maluzi maudindo amata dziko tikupindula chifukwa choti pa zipani zambiri zimene zili masiku ano pali ufulu wa democracy oti munthu ukhoza kupanga china chilichonse chimene ufuna ngati muzipani zambiri komanso pena ngati dziko silikupindula chifukwa chonena kuti zinthu ndi mmene zilili masiku anowa zinthu zakwera kwambiri zoti Malawi aliyense akudandaula ndi mmene zinthu zakwerera ndeno chimene ndingapemphe ngati anzathu aboma ndizoti angotsitsako mitengo ngati ya zinthu zina ndi zina ndi mmene zakwereramo ndithu chabwino mama pakubwera 2025 yomwe tipangiso zisankho zina mwina kwa amalawi anzanu amene akutionera panopa mutha kuwalangiza zotani chimene ndikhoza kuwalangiza amalawi anzanga ndichoti tipite tikalembetse mwa unyinji kuti zisankho zikafika 2025 tikasankhe moyenerera tikasankhe mtsogoleri amene ifeyo tikumufuna. Tapereka moni wanzanu komanso achibale. Ndipereka moni kwa zibale angawa Grace komanso Tabita, ndipereka moni kwa nzinzanga Bridget komanso Brenda. Bora ndikukhala ndi chipani chimodzi, bora kuti ukhale ndi zipani zambiri ndoti palibe chomwe chingakupindulire chifukwa panopo ndona kuti nimene zikuyendera bora ndikhale ndi chipani chimodzi. Ndithu adona. Makamaka inuyo mukanena zoti ndimene dziko likuyendera panopa kwenikweni likuyenda bwanji. Nakasi panopo muone anthu akamapanga ina misonkhano yoti akusalamulawa ndoti akukamenyedwa ku zipani ndi anthu ena apadera ndoti ena walibe chance yoti akusaso kupanga campaign. Ndithu adona. Mwina kwa Malawi anzanu mungawalangize motani monga ndimene chaka cha 2025 chikubwera kuti kuzakhalaso zisankho zina. Tingowalangiza ona kuti ofunika tichenjere poyenda mu misonkhano ndofunika kwenda mosamala.
chifukwa popanda kusamala ndiona kuti ndimene zikuonesera ndoti kukhoza kukhala imfa zambiri ndimene zikuonesera chifukwa na kuti munthu pani china chikapita kuti chikufuna chikapange msonkhano dera lina kukapezeka kumene kuja kukakhala zipolowe ndoti zinthu zake sizikukhala bwino zikuoneka kuti zipolo ujeni zisankho izizi zikhala za madera chifukwa madera ake ndiona kuti chigawo ngati chino chapakati pakupezeka kuti apakati pompano akapanga msonkhano chakupezeka ona kuti sipakupangika zipolowe koma pakabwera chipani china kupanga chigawo chinoyi kupezeka kuti pakupezeka zipolowe akapitanso ngati chigawo chakumwera akapezekanso achipani china chake choti kapena chapakati pano kupita kumeneko kupezekanso zipolowe ndiye ofunika anthu asamale bwinobwino popanga nkhani ngati yawo cheni ya zipanizi ndithu adona chabwino tapereka nimone wanzanu komanso achibale ineyo ndikupereka moni kwa abale monga ngati alanke yapanopo pa 30 ndithu onsewo alandire moni kuti ineyo nimatchuka ndi zina loti mahala ndiye mahala akupereka moni kwa anthu onse akabaza komanso kumuzi kwathu mulanje onse alandire moni bora kukhala mchipani chimodzi inu mukuona choncho chifukwa chani basi kande kuti dongosolo lake likhoza kukhala lolongosoka kusiyana kukhala zipani zambiri mwina kwenikweni mukati dongosolo lake likhala lolongoka mwina mufuna mutanthauze chani kwenikweni ndiye kuti zinthu zikhoza kusintha ndi mmene zilili panopa sizikuyendayi mwina kwa amene akutionera panopa zinthu zake ziti zomwe iniyo mukuona ngati zikufunika zisinthe monga ngati mitengo ngati magroceries zikuoneka kuti zinthu zawonjeza kwambiri ayi chabwino mama tapereka nimoni wanzanu komanso achibale ndikupereka moni kwa amayi anga amayi Tholiwa Chisomo Tholiwa Justina Tholiwa Ane Tholiwa ndi Sara Tholiwa ayi umuntu omwe tachesera ndi anthu osiyanasiyana pano pa area 30 ena kufotokoza kuti iyayi ulamuliro umene usunatipindulire kwenikweni chifukwa chakuti amalawi ambiri akukumana ndi mavuto osiyanasiyana komanso mbali ina ena kukambapo kuti iyayi zimene zinapindula kwambiri chifukwa chakuti amalawi ambiri ali pa ufulu ine zinanga ndi Chavula ndipo tikuthokozeni poonera Word on the Street tsiku la lero.
zenapwa kugara zenderera usaore moyo kaneria Mwari anewe usaore moyo kaneria Mwari anewe shinga moyo shinga. Lilongwe is the largest city in Malawi and became the capital and administrative seat of Malawi in 1975 after the capital was moved from Zomba. The city was chosen as the new capital due to its central location in the country. Over time, the city experienced rapid growth in urbanization, which was further accelerated by the relocation of all government head offices from Blantyre to Lilongwe in 2005. This also led to the movement of private businesses' headquarters to the Lilongwe city. Currently, the estimated population of Lilongwe stands at 1.2 million people. Lilongwe is divided into 4 sectors: Old Town, City Center, Kanengo, and Lumbadzi. Old Town is located to the south of Lilongwe and is a mixture of commercial, residential, and industrial buildings. The Old Town has numerous shops, markets, and restaurants that sell almost everything imaginable. The city center is located in the north of Lilongwe and is considered the most modern and developed area of the city. The streets are wide and lined with trees, and they have high-rise buildings such as banks, hotels, embassies, and offices. Notable buildings in city center include the Reserve Bank of Malawi building, Kangombe House, Chief Mberwa House, Jimin House, Golden Peacock Hotel, Parliament building, and Umodzi Park, which is home to the Bingu International Convention Center and the 5-star Presidential Hotel. Capitol Hill, located in the city center, is home to over a dozen office blocks, which mainly house government ministries. Lilongwe is a city located in the center of a vast agricultural area, and it has various economic activities. The city's economy is predominantly driven by Kanengo, which serves as its main industrial area. The tobacco industry is the backbone of Kanengo's economy, with its auction floors, warehousing, and processing factories. Apart from the tobacco industry, Kanengo also hosts other agriculture-related industries such as the National Food Reserve Agency silos and many more. Lilongwe City has witnessed a surge in modern shopping malls over the last decade. Notable among them are the Lilongwe City Mall, which is popularly known as Game Complex, the Gateway Mall, which is the biggest shopping mall in Malawi, and the City Mall. One of the notable infrastructures in Lilongwe is the modern Bingu National Stadium, which has a seating capacity of 40,000 people. Over the past few years, the roads in Lilongwe have undergone a transformation. Most of the city roads have been expanded into dual carriageways to improve traffic flow and ease congestion. One of the notable upgrades is the Area 18 traffic interchange, which connects the Parliament roundabout to the Bingu National Stadium dual carriageway on the upper road. Additionally, there is the underpass, which connects M1 from Kanengo to the Mchinji roundabout. Currently, most of the roads in Lilongwe City are undergoing upgrades, and once completed, the face of Lilongwe will be completely transformed. Lilongwe City plans to build an international bus terminal with banking, lodging, and shopping facilities
replacing the Kareni Market and a bus terminal. Lilongwe City, in partnership with the Ministry of Transport and the private sector, aims to introduce a well-managed public transport system to alleviate traffic congestion. Hello, I'm Esther Githui-Ewart. Welcome to Africa 54. Here's what's coming up. Kenyan President William Ruto visits Washington for a state visit at the White House, the first African leader to be hosted for the honor since 2008. Malawi's youngest lawmaker takes the lead in the fight against barriers that exclude young people from entering politics. And in our tech report, governments worldwide are working on artificial intelligence regulations as the technology advances. All this and much more coming up on today's Africa 54. The White House is rolling out the red carpet for the first African leader to be hosted for a state visit since 2008. The White House says Kenyan President William Ruto is getting a lavish state dinner, and some deals also on the table are Nairobi's aims to leverage Washington's generosity and influence after Kenya offered to send a peacekeeping force to Haiti. VOA's Anita Powell reports from the White House. The White House gave VOA its 3 reasons for choosing Kenya's president to break the nearly 16-year drought during which no African leader has been honored with a state visit. These include the two governments' shared democratic convictions and their like-minded approach in leveraging the private sector. The primary reason, the administration's new top Africa policymaker told VOA, is Kenya's recent decision to assert itself globally by offering 1,000 security officers for Haiti. We chose Kenya for a few reasons. Number one is the Kenya-U.S. partnership has really grown from a regionally focused one to a globally focused one. So we've been really pleased the way the Kenyans have stepped up to play leadership beyond their region. Analysts say a state visit is a big deal. It is the highest diplomatic honor that our president can bestow. It is typically an indicator of a very close and important bilateral relationship. And so elevating, Kenya to the level of, let's say, a Japan, which was the most recent country to have a state visit, I think is symbolic. And it's important for all the reasons that I just described, as far as Kenya being on a level that we would give it the same, privileges as one of our oldest and longest security partners. Brown said the administration aims to use the visit to reach agreements in areas like technology, climate management, debt relief, and health. And on the Haiti security mission, Washington has signaled its approval with a $300 million pledge of support. We've been working really closely with them. As you may know, there's been planning underway for a number of months. It's included policing experts from around the world working to develop a concept of operations. Kenya's not going it alone. Kenyan President William Ruto, on his first stop in Atlanta, said he'd prioritize the need for American help in restructuring the debts of African nations, many of them to China, the world's largest creditor. But human rights advocates in Nairobi told VOA they hope American leadership will also raise concerns over abuses by Kenyan police, who are taking the lead in the Haiti mission. They also shared fears around proposed legislation they say threatens sexual minorities and a decline in media freedoms. We, first of all, see this as a really excellent opportunity to focus on governance, human rights, and the rule of law for many reasons. Both the United States and Kenya are nations that have projected themselves as essentially, nations that believe in these values. And the state dinner is an opportunity really to focus on that. All this drama playing on this stage on Thursday. Anita Powell, VOA News, the White House. For more perspective on President William Ruto's state visit, Africa 54's managing editor Vincent Makori spoke to Irongo Houghton, the executive director of Amnesty International, Kenya.
it's happening in an important international and national context, I think, for Kenya. The first is that President Ruto has been very energetically engaged with the climate change reform process. We had, of course, the African Climate Summit recently in Nairobi, and he has been very engaged in regional conflicts, particularly around Ethiopia, Somalia, Somaliland, and DRC. So that's the international context, I think, for this. And it comes at an interesting point because I think his popularity internationally is probably at its highest level, particularly if you go back 10 years or so when he was indicted by the International Criminal Court and was a suspect before that court on grounds of genocide and crimes against humanity. So he's made a remarkable shift in the last decade to this, as you say, this honor to be invited in this way. But I think domestically, he faces a number of challenges. He's probably at his lowest in terms of popularity. He is routinely booed in several rallies across the country. The cost of living is unbearable for most, and many Kenyans feel that the taxation regime is too onerous for many Kenyans in this context. So it's going to be an interesting context for this meeting. Yeah, many times when African presidents visit, and it might be happening with presidents from other regions, they use this to sell themselves at home, to kind of show people, look, over there they think I'm a great man. But when I speak to people in Kenya, they tell a different story than what people outside of Kenya tell about, say, the president of Kenya. Is that a source of frustration for some in terms of being able to truly articulate the issues that are important to them locally, as opposed to perhaps what a Kenyan president may be doing or saying on international forums, or even doing and engaging with internationally? No, I think for Amnesty International, we would say that President Ruto's superpower is not his personality, it's not even his energy, it's not the fact that he has traveled, very vigorously over the last year and a half. It is really that he comes from a country where there is a strong constitution, there is a rule of law, governance system, there are separation of powers between the judiciary, legislature, and the executive. There is a vibrant civil society and a media. That's what he has as his capital, to project globally. And it would all mean nothing if back home he was facing conflict, insecurity, and I guess a lack of delivery on the core promises of his coalition, the promises that were made during the last elections. So I think it's always important to keep an institutional framework and a context for leadership in the global world. We've seen too many what we call strong men being picked up by the global West, and essentially what happens is over a period of time they tend to lose their base. I mean, I think the most recent one potentially is Macky Sall in Senegal. That was Irungu Houghton, the Executive Director of Amnesty International Kenya, speaking with Africa 54's Managing Editor Vincent Makori. Malawi's youngest parliamentarian, Finesse Magonjwa, is taking the lead in the fight against barriers that exclude young people from entering politics. The 24-year-old began her lawmaking career in Malawi's Eastern Region district of Machinga. She admits that young people face strong resistance when running for elections, despite the country's predominantly young population. Chimwemwe Padatha reports from Lilongwe. Finesse Magonjwa became Malawi's youngest lawmaker after securing a parliamentary seat in the 2019 elections. She is 28 years old now and has a message for young political aspirants. It's time for us to fight for those positions. We can make it to those positions. Whether you are, like I said, whether you are from DPP, whether you're from MCP, whether you're from any party that you see fit, go for it and go for the bigger positions, because Senegal has taught us that any position can be achieved by your youth. 35-year-old Mami Kugambewa is a young aspirant for a parliamentary seat in the upcoming 2025 elections. He says that financial constraints remain the greatest setback.
a bigger challenge that we face as young people is the lack of resources. You know, whenever people see a politician, they expect that they'll be given something, they'll be given some handouts. So because we don't have money, we don't have other resources, we fail to reach out to the electorates properly. So that's a very, very major challenge that we face as young politicians. Malawi's Young Politicians Union is advocating for increased youth participation in politics. It has been lobbying for the reduction of the nomination fees for youth aspirants during the 2025 polls. A lobby that they slash down the nomination fee for ward councillors and the members of parliament that are going to be contesting 2025, so that they slash up to 50%. As it is now, they are at 75% nomination fee for everyone who is contesting below 35 years. Political analyst Victor Jibovia has challenged young people to remain proactive in order to increase their representation in politics. Most young people think that it is the responsibility and the duty of the older generation of politicians to give it to the young people. No, it doesn't work that way. It's the young people themselves that need to stand up to take up those positions. Malawi's National Youth Policy advocates for 30% youth representation in governance structures. Minister of Youth Uchizim Kadawire admits challenges in meeting this requirement. So it has been more of gender issue than the youth. So we are shifting from that narrative now to start including the youth more, start talking about the youth more other than just looking at the gender issue. Remote areas will soon become campaign fields for aspirants gearing up for the 2025 general elections. These areas are, however, considered hard to reach by the young candidates who are mostly financially constrained. On the brighter side, young people have a number advantage. They are the country's majority, and with determination, some of them will eventually rise to the top. Chimwemwe Padata, VOA News, Lilongwe, Malawi. Tomorrow in our African Young Leaders series, we'll visit Nigeria, where youth representation and inclusion in politics remains low, due in part to unfavorable national policies and the high cost of running for political seats. So be sure to tune in. Iran's Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei on Wednesday presided over the funeral for the country's late president, a foreign minister, and others killed in a helicopter crash. Ayatollah Ali Khamenei held the service at Tehran University with the caskets draped in Iranian flags. President Ibrahim Raisi's coffin sat a black turban signifying his direct descendants from Islam's Prophet Muhammad. Khamenei said the standard prayer for the dead in Arabic, the language of Islam's holy book, the Quran. The coffins were then carried out to chants of outside of death to America. The U.S. presidential race is underway, and each of the candidates is attempting to pull certain populations away from his competitor. The black voting bloc in America has historically voted Democrat, but as VOA's Caroline Presutti shows us, the Biden campaign is getting worried. Joe Biden is getting the job done for people just like me. One of the many ads voters will see this month aimed at people of color. A $14 million media package in May. Then the announcement of more than $16 billion for historically black colleges and universities, which staffers say is unprecedented, a record amount. And on Friday, President Joe Biden at the Museum of African American History, celebrating the 70th anniversary of a landmark civil rights win for education. My predecessor and his extreme MAGA friends are now going after diversity, equity, and inclusion all across America. They want a country for some, not for all. Black voters helped Biden beat former President Donald Trump in 2020. They still support him. But recent polls show about 20% of younger black voters choosing Trump. Cafe owner Shauna Gray is one of them. The Democratic Party
has not only taken the black vote for granted, they have disrespected the black vote. Trump has been courting black voters, often citing his legal troubles. And then I got indicted a second time, and a third time, and a fourth time. And a lot of people said that that's why the black people like me, because they have been hurt so badly and discriminated against. The mugshot, we've all seen the mugshot. And you know who embraced it more than anybody else? The black population. It's incredible. The former president has added former rivals to his campaign team, like U.S. Senator and former presidential candidate Tim Scott. We have a chance not only to keep our money, not only to raise our kids. The Trump campaign told VOA black and Hispanic voters, like all Americans, are worse off now than they were under President Trump, by a lot. And every poll reflects that reality. Dana Williams, the dean of Howard University's graduate school, doesn't agree. I think that credible polls still have a polling problem when it comes to black voters. Knowing what questions to ask and where to go makes all of the difference in the world. You'll get a very different response if you go to a black college or a university. On Sunday, Biden continues his outreach, speaking to the all-male black graduates at the alma mater of civil rights leader Martin Luther King Jr. But are this week's events enough to regain the black vote? The election is less than 6 months away. Carolyn Presutti, VOA News. Still to come, illegal small-scale mining is being blamed for Ghana's widespread deforestation. We'll have the details after a short break. This week on Straight Talk Africa, we are discussing the withdrawal of the U.S. forces from Niger and Chad. How is this going to affect the role of the United States in the Sahel? Join me, Vincent Makori, on the next Straight Talk Africa. The African warrior queen, the Black Princess, or other super sheroes with afros are growing in popularity in comics. This week on Our Voices, we will dive into the comic world where creators contribute to the richness and diversity of the medium through their art in ways that resonate with all races and genders. Join the conversation each week right here on Our Voices. In other news, Chad's Prime Minister and opposition leader Sukse Masra is resigning from his post on Wednesday after President-elect Mahamat Idris Deby was confirmed as winner of the May 6th elections. Deby appointed Masra Prime Minister of Chad's transitional government in January, despite him being a staunch opponent of the junta. An activist and a preacher are in police custody in Dakar on Wednesday after filming videos criticizing Senegal's Prime Minister Ousmane Sonko for perceived tolerance towards gay people, according to AFP. The two men are being investigated for spreading false news and offending the head of government. In Ireland, Norway and Spain each announced Wednesday the recognition of a Palestinian state, citing the Israel-Hamas war in Gaza and a need to achieve a two-state solution for lasting peace in the region. Norway says there is broad international consensus about the need for a two-state solution. The three countries say their recognition of a Palestinian state will take effect May 28th. Scale mining, or galamsey in Ghana, is blamed for widespread deforestation and exacerbating environmental concerns in the country's forest land. VOA's Anthony Labruto tells us how one organization is using real-time satellite imaging data to combat illegal mining practice. The word galamsey is local Ghanaian slang, meaning gather and sell them. In a legal sense, authorities define galamsey mines as being contained within a 10-hectare area, using only pickaxes and shovels, and only to mine for gold. It's usually done by independent workers and not mining companies. However, there are concerns the push to prospect for untapped gold reserves is harming the environment, especially Ghana's forests. In Ghana, about 36% of gold production comes from this sector, employing over 1 million miners or operators. Gold production from this sector has increased from 2.8 metric tons to 18.6 metric tons between 2012 and 2022.
Foster Mensah and his team, through the SEVERE project created by the U.S. Agency for International Development and the U.S. Space Agency NASA, have pioneered a new method to manage these environmental incursions. Using satellite imagery, the team observes the effects of illegal mining in Ghana's forests and rivers without having to use a ground patrol, as has been the primary way of enforcement until now. The operation requires that very large areas are cleared, and so during the clearing there is this contrast between the vegetation cover and the clearing sites, and so you can use that along the water channels and given areas that we know have alluvial gold deposits. Along with the affected areas on the ground, Mensah and his team have observed rapidly declining groundwater and topsoil next to the mines. That's because mining and processing gold is water-intensive and introduces mercury to rivers as a runoff. The toxic metal can sicken and even kill humans and animals. Despite the risks to the environment and to the people doing it, Galamsey mining remains an attractive way for people to earn money. The economic benefits for the rural folks who engage in these activities for their livelihood, because in the rural areas this is a major livelihood activity, and so apart from farming, this provides them a lot more economic benefit. Galamsey has come to replace that because it affords them a better livelihood alternative than the farming. That attractiveness has come from Ghana's relaxed legal mining laws, which apart from permitting and a minimum age requirement, essentially allows Galamsey mining. In 2023, alongside the International Monetary Fund, the country introduced a gold for oil purchasing plan in an effort to stabilize the Ghanaian cedi against the US dollar. The program, which has saved around $4.8 billion in domestic currency exchange losses, does not have any mining or environmental requirements to sell the gold. Enforcement of the relaxed laws, though, has ramped up through the Mineral Commission in the past few years. More river wardens have been tasked to patrol certain areas, but getting through undeveloped land is proving to be costly. Special equipment is also being distributed to some of the legal small-scale miners, which offers a mercury-free alternative to processing gold that will be less harmful to waterways. Mensah and his team hope that sharing their data with the Ghanaian Environmental Protection Agency will help save money and prevent future environmentally harmful mining practices. Anthony Labruto, VOA News, Washington. Governments worldwide are working on artificial intelligence regulations as the technology advances. Although there are concerns about job loss, misinformation, and privacy, AI has the potential to change industries and create opportunities. VOA technology correspondent Paul Ndiho is here with a special guest to tell us more. Thanks, Esther. African analysts are advocating for a problem-driven approach to artificial intelligence policy creation that could propel the continent to the forefront of this technology. Jacques Bouanjo, an author, computer scientist, and tech entrepreneur, joins me. He is a pioneer working and leadership in Africa. AI initiatives make him a key figure in this conversation. Hello, Jacques. Hi. Oh, how are you? I'm fine, thank you. You've been at the forefront of AI in Africa, in Silicon Valley. How can Africans leverage AI technology? First of all, we have to recognize that AI is truly a revolution. All the countries, virtually all the countries of the world are using AI. But on the continent, on the African continent, there is not much in terms of this new technology. So I happen to believe that this technology can really help Africa leverage in so many sectors, whether it be healthcare, whether it be telemedicine, whether it be education. So we shouldn't be afraid, so to speak, of AI. We should embrace AI to solve African problems. You bring up a very good point, especially when it comes to healthcare, education, but a lot of people say there is no data. AI thrives on data. How can Africans maybe leverage on that? Yeah, that's obviously a challenge. We need to work on the data, on data collection. If we speak of challenges, this is one of the main challenges Africa is facing. But in no way it means that we should ignore AI. Everybody is using AI. So if Africa doesn't use AI, we're going to be wiped out from the change.
From your experiences working in Silicon Valley, you've written extensively about AI, how it's incorporated in businesses and all that. What do you see on the continent? When you talk to people on the continent, why are they afraid to tap into AI? First of all, what I see, remember you mentioned the Silicon Valley experience. Yes, I spent nearly 10 years at Microsoft at the headquarters in Redmond. But after that, I returned more than 10 years ago to Africa, and more specifically to Cameroon. And I observed what people were doing with technology. I happen to believe that we have a very, very talented youth in Africa from the technical standpoint. Now you need to bring them together and educate them in terms of the benefit of AI. We shouldn't be afraid of embracing AI. Yes, there are challenges, but we should put the focus on the ethical challenges of the AI and try to solve them. Speaking about the ethical challenges, there is a lot of talk. There are people who, in a way, support AI regulation. There are people who say we shouldn't regulate AI because it's still in its infancy. So what do you think from your perspective being on the ground? I do think that we need regulation of some type. You know, look at the US. In Congress, there was some kind of hearing about regulation. They brought all those tech heavy hitters to discuss regulation. Even some of them, if not most of them, believe that we need regulation because you can see the danger of not regulating AI. This is very, very important. Therefore, regulation just means to have a framework, as I see it, to have a framework that defines the rules for using artificial intelligence. You've also written extensively about these subjects. How can young people, especially on the continent, look into taking advantage of this technology here? First of all, they have to stop fearing technology, in a sense, to stop fearing the change, because a lot of people, more in Africa than elsewhere, fear the loss of their jobs, for instance. But you need to just embrace change and find new ways to do your job. AI doesn't mean that everybody will lose their job. Somebody has to come up with the design, for instance, of AI. That's a new job. Somebody has to come up with the way of training people on using telemedicine, for instance, or even distance learning. That's a new job. So people just need to do a conversion from what they were doing before to what they want to be doing next. And that's all about training and education. Unfortunately, Jack, we've run out of time. Thank you so much for being here. Thank you. Jack Bonjao is an author, computer scientist, a tech entrepreneur, and a leading voice in the Africa AI. That's our tech report. Back to you, Esther. Paul, thanks. Be sure to join Paul Ndiho each Wednesday for an informative tech segment right here on Africa 54. And that's our show for today. Be sure to watch Africa 54 on our website at voaafrica.com. From all of us here in Washington, thanks for watching.
and enjoy the region's natural beauty. It is a popular destination for nature enthusiasts, wildlife photographers, and safari goers seeking an authentic African wildlife experience. Pano mwamva kuti khani nja mpikisano wa gule wachisamba. Gule wachisamba ndi mmodzi mwa magule ambiri amene achewa amavina. Ndiye pano peza ndi mpikisano angakhale kuti nonse mtakhala okhoza amatitilembe mayeso tione kuti dziko likadziwe kuti kodi amene akupambana mzake ndani. Nkuteka kuti mwazingwa kubalalika ndi tizilombo tomwe timakonda kuononga chimanga chanu kupangitsa kuti chisakule bwino kapena kuonongekeratu kumene. Komatu tizilomboti sitikuyenera kukupeteketsani mutu ayi. Kuli mankhwala amene mutha kugwiritsa ntchito kuti muthane nato. Belt komanso Desis Forte. Mankhwala a Belt amathana ndi ntchembere za ndonda, fall army worms, munda wa chimanga, komanso phephelu wodya mkati mwa tsamba la fodya. Ndiye kuli Desis Forte, mankhwala amene amathetsa ntchembere za ndonda zodula mbewu munda wa chimanga, komanso achammato muthonje. Musalole thukuta lanu lipite pachabe chifukwa cha tizilombo toononga mbewu. Pitani kwa agrodila yemwe muli naye pafupi kuti mukapate mankhwala a Belt kapena Desis Forte lero. Apa ndi mlimi alilenji nsonanga. Pindu mpweche ndi Bear.